Action! Recording. Primeru N ta dexa, N ta dexa pesoal so adimira spasu. Exatamente. Pamodi ninhun des ka sa ta speraba un spasu du tipu. Acho ki não. Pa ken ki toma spoiler na kel flash episode, dja nhos sabe más o ménus ken ki é konvidadu oji. El ki é responsável pa tudu undi ki nu sta li. Alén di di nu sta na se spasu, el ki faze tudu kuzê ki sta li, tudu kuzê ki nhos sta odja. Fika Nhos midjór spera, di ki nhos kel spera ki un nu kuzinha. Fika midjór di kel ki nu projetaba. Ou não? Hã? É kel-la. N gosta nha kaza, mô. Antis di kualker kuza, Nhos da-nu un kuzinha di diskontu pamó dja nu ten 3 óra sima tudu otus epizódiu ta tenta faze kel kel senáriu li kontise. Oji nu tene ningen más ki Sams. Acho ki tudu konvidadu ki nu te ki nu tevi ti gósi ta dispensa aprizentason má Sams ainda acho ki ta dispensa más inda. Pa ki amor? Dja foi nhos pensa ta faze kes kuza li. Tudu algen, tudu algen dja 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 konxe se trabadju i oji nu sa nu sa li pa nu pa nu fala pa nu odja pa nu odja un kuzinha más sobri i sobri el sobri se paxon pa sétima arti tanbe pa mundu geek tudu kuze ki nhos sa ta odja li sin é kuzas ki Sams gosta ki nos nu gosta nton N ta pasa palavra pa el gosi. Ka nu skese ma eu sou bistida a karáter. Sim, N da-s tempu so so pa es Ami apesar di Só pa es prosesa. Más faxi es spulsa-m di ki es aseita-m na Hogwarts, ma pamodi sima N sta li. Nah, se aseita-u sim, mo. Ami é novu ma Kualker eu. kuza N prende un dos feitisu N ta. Tra un up di levi na Hogwarts. Então, É, Sams. fla kuzê. Fla kuzê. Oi. Oi, Sams, Boa oi tarde. kenha? Em, Apresenta bu kabesa. Nha nomi é Sams, e ami é artista. Ami N ta N ta fla nha kabesa artista pamodi N ka ta fla un un ária spesífiku, pamodi mi ta faze txeu kuza, bu sabe. Nton N ta fla artista, kel ki sta na arti inda ki N pode faze enkuantu N sta vivu, N ta faze. Un des é senáriu, sima nhos pode odja li, nu sta na nha kaza, e mi N ta fla ma kaza ten ki ta rifleti interior di algen. Ami kel-li oé. Nton, ya, é kel-la. Tudu a ver ku fantazia, majia, geek, você nerd, tudu, tudu N gosta. Desdi pikinoti propi. Desdi ki N diskubri Dungeons and Dragons, un belu dia, na tenpu TNCV, si N ka sta en eru. Mi, mi antigu, é, mi bedju é. Bedju no, vintage. Ami vintage. Má bunitu. Ya, nton, e mu, N ta fla mi muda konpletamenti nha persepson di vida. E, enbóra é ka algu real, bu sabe, má prontu, é, é un koxa nha realidadi tanbe. E kaba pa faze parti di nha vida até oji, bu sa ta txeka. Nton, ya. Kel é un, é un kuza ki N kre flaba. E apesar di nhos faze apresentason nhos ka pa lembra na mi. Boss, Buda, Buda, Buda. Só na brincadeira. N kre fla ma desdi konxe nu konxe na Sim, na bairro desdi desdi mininu, mininu mo. sempre bu teve kel ladu, sempre teve kel bitxu. Diferencial. Sim, kel diferencial di di kre faze mas di kel ki Kel ki Ken so apresentadu. Sim. Yeah. Então quando ki kumesa? Nu nu ben fala les início bu fala Dungeons and Dragons. Dungeons and Dragons. Ah mininu, imajina, kuzê, 93? Bu ta fala kuzê, cartoon? No, filmi. Filmi, ok. Filmi pra. Cartoon Bu é ka txega kel bu ka é txega di kel djuga-l jogu tabuleru Dungeons and N Dragons? djuga-l, kuzê, na nha, N ben di família umildi, nton ken ki tinha kes jogu la era minis, N sei, ki tinha más posis, xa-m fla si, kalha ki Mi éra amiga di kes minis la, nton óra ki N ta baba ses kaza N ta tinha xansi di P'sei kes figura sénpri disperta nha interesi. Kantu mi N oe filmi, kredu! Caverna do Dragão, nhos ta lenbra di kel dezenhu animadu? Kredu! Nos tudu. Tevi, N ta lenbra mi, mininu, N ta dizenhaba própi, banda dizenhada própi, bu sai ku ta imajina-m ami komu personajen ta viaja na kel, na kel, pa kel mundu la. N ta fika ta imajina ma nen pa tinha un portal mi. Tinha un filme tanbe ki txomaba Goonies. N ka si nhos ta lenbra. N ta lenbra di Goonies. Goonies, ami filme Ker dizer, era N ta lenbra di filme. É di Dja dura ki N odja-l ki N ka sa lenbra di kontiúdu di filme, ma dja N sabe. É Kasa di Tesouru, bazikamenti. Ya, tudu a ver ku kel, ku sénas, sima N fla nhos, di fantazia, pirata, viaja na ténpu. N gosta desdi pikinoti, bu sa ta. Goonies ta da-mi Nton, medu, kel kel, personajen. kel mos, kel, Kel mos. kel El éra irmon mansu, di kes. bo, bon Sim, gaju. yo. Ses irmon ki éra runhu. Sim, el éra El kes midjór. ladron. Na fin el ta ben salva-s. Ya. E falando na Goonies, es sa ta ben faze. Otu bes? Yeah. Reboot ou sequel? Remake. Remake? Yeah. Ah, sta fixe. Kela, hoje em dia dja nu sabe ma nu sta na era di di reboots e. Sim, kel tempu nu ta odjaba filmi, nu ka sabia titulu, nu ka sabia, nu sa ta fla kel filmi ki ten kes rapaz ki ta faze kel-li, ki ta. Yeah. Abo kes kuza la, manda fla, es é forti até hoje na nha vida pamodi es era ma un skapi pa nha realidadi. N ka tevi un, kuma ki ta fladu, N ka ta fla, N ka ta fla infansia difisil ma Algen ku gostus pekuliaris modi meu, vindu di un família txeu tradisional i katóliku, bu sa ta txeka, era é ka era konprendidu si. Bu sa persebe? Nton, N ta obiba sénas ki ka era mutu fixi. Bu sa, otu óra N ta, N ka tinha, pur izénplu, algen pa falá ku el. I na nha ténpu, imajina, na anus 80 pa anus 90, era poku algen ki ta falaba sobri kel-la, bu sa, kes kuza si. Nton, pa N atxa algen. Bu tribu. Pa N falaba so. Ma yo, zona li Monti Vermelho, xa N fla nhos un kuza, N gosta di li, ma oia la. Nah, nu, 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 nu gostei. Ma pulu menus kel ora. Sams, ami N ta lenbra bo ku Rui, Rui nha primu, nu ta trokaba banda dizenhadu. Rui, Rui. Sans? Sai, no, Rui sai. Rui, ya. Nhos ta trokaba banda dizenhada i mi sigi, mi sigi N kumesa kon xou, kon xou ker dizer, konvivi. E é raru, ta lenbra na na nos époka, mudjer na kel ária ka tinha, ka tinha. Era só mi própi. Bu sa ta é difísil, é difísil. Se minininha sa é kes kuza di igreja, é festa, é misi. Não ki N ka partisipa, dja N partisipa di misi, ma prontu, ta ten un pontu na bu vida ku ta ser influensiadu, infilismenti. Ma mi nhas interesi nunka foi kela. Pur izénplu, bo i Dungeons and Dragons na anus 80 ta konsideradu un kuza du kapeta. Pamodi pesoas ka konxeba i nton es kria tudu kel kuza a volta. Nton abo pa bu ten asesu a kela i prontu. Enbora li inda kes kuza ki kontise la fora ka afeta txeu li. Yeah, nan, N sa ta ben flaba propi, ma si fosi na país sima Brazil, pur izénplu, dja saiu. Brazil ti Pokémon fladu é di kapeta ki fara otu kuza. Ki fara kel ki ta parse ku kapeta. Ki, ki ta djuda-mi txeu, se ken é? Nha avô. El N ta fla-mi nha pai, ma el ki kria-m. Mi senhor Zé Kulónia, la di bairu. Papá ta grava-mi, nhos ta lenbra di Xena? Xena. Warrior Princess. Ô, ô série ki tevi influénsia na nha vida. Era kel série la. Minis mi nta oiá xena nta fika fascinadu. Imajina, nta oiá-l na tempu ki era hilário, ki papá ta panhaba kes kanal si. Hilário, nta lembra nta txigaba pontu di ntxoma Hilário ora ki txiga ora pa daba ka kuza, ta liga, nta fla, senhor Hilário, série tal ora, i ta koitadu, i ta poba. Era bo na muda kuza. Omi ta dá-mi febre. E baby Sara ta fla, na kel ninguém ka sorte. N ten bons recordason di kel tempu. N ta odjaba Canal Plus, ta odjaba Canal Plus Horizon. Canal Horizon. Papá ta gravá-mi na Ta kasete. txomaba Sor Hilário pa poi tal kuza. E nos nu ka kontrolaba ora, na ora ki tal kuza ta pasaba. I era kel kel jogu fransês ki ti inda ten na kel forti, forti, forti. Bu ta lenbra? Tipo Jogos Sem Fronteiras ou? Sim, mas era um forte ki na fim bu ta kuza de ouro na kel. Ah, tipo caça ao tesouro. Ah, yo, Não, mas ela também esqueci. ta tinha. Forte Boyard. É, yeah, era Aí era. tipo castelo, estilo Sim, medieval sim, com sim, sim. armadilhas, com monte cenas. Modi? Ele é duro. Forte, Forte Boyard. Nka ta É um, é lembra um nome, forte. mas Nka, Tinha esse, tem. não, espera, nka sabe, nka sa ta ben fla, tipo, ku serteza, Djo, djo, pamodi djo. quando nba França ano passado, E Léo, sei, Léo é francês e e e mostra-m, acho, N ten kuase serteza, ma é mesmu nomi. É tipo, es ta faze-l propi, fizikamenti bu pode bai, bu pode bai, alén di kel prugrama ku sa ta fla, ma es ta da, bu pode bai, es, yo, es ta faze, yo, el é rei di grandi kel kuza la. El é top, el é Sim, top. tem tem. E kuza ki ta Poxa, funcionar a mim é nomi ki txoma é atenson ki kes logu. jogo ta parse ma ki gentis ta toka na prigu di vida, por exemplo. Yeah. Yeah. Ta dentu cobra, ku Yeah, tinha aranha. esponja, agua di baxu, kes tudu kes sena ki era Sim. suguru, ma yo, kel kuza era Kel kuza era maravilhozu, nta na Hilário. É, fascinanti. a mim ta atxa ma senhor Hilário Brito foi um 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 catalisador pa Com pa pa serteza. otus canal ben. Ma Com di serteza. dipo di tantu di tantu odja i Rede Record na Hilário Brito, ki Record bai mate un público Mate li. un público li. Né? Exatamente. E foi el ki kumesa. E, e, e é pô-nu diskubri otus kuzas alén di kel ki nu ta viveba, bu sa perse? Kredu, senhor Hilário, senhor Hilário. Kredu. E nha avô tanbe, klaru, papá ta gravá-mi nhas série la tudu, el ta manda-mi boka, bon, N sa ta xatia-el, ma sénpri el grava-m el, sénpri. Nton, Kal N ki éra tevi txeu. bus favoritu? E kela xena, sima fla, Dungeons and Dragons, N spera-l 20 anu dipôs pa mi, pa mi oia kel novu. Yo, N sa ton entuziasma, minis, N sa entuziasma ki N sa ta ponderá bistiba tudu a karata pa mo el é sinema. Ka ta entra. Ka ta dexa, olha, nos ki ta da vida kel kola. Ma é akela xena, pur izemplu, tevi txeu influensia, txeu, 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 txeu influensia na mi. N ta lenbra tinha un crossover di xena ku Hércules. Aha, Hércules kumesa primeru. Xena ben komu konvidada nun ipizódiu, ma el tevi tantu inpaktu ki es ben faze un séri sô di sel, el ben subi. É kes personajen ki sénpri ta kontise kel kuza. Es ben faze ti animason. Kómiks. Ya, tevi animason, ya. Spetáklu. Até ambos própi N sa ta oiá el otu bes. Pamodi TikTok, TikTok, TikTok ta traze uns kuzas. Xena ben ben i pon pamodi kantu nu staba mininu nu ka nu ka ta intendeba munti kuza ma dipos ki nu kria nu ben oja txeu kuzas ki ki es ta daba nos uns mensajen subliminar la na seri ki nos mininu naturalmenti nu ka ta intendeba ma Nu ka sabia oji kuzê en ki dia éra komu mensajen. adultu i dipos é otu kuza sima xena ten bu pode fla kes 1001 kontiudu ki nunka nu odja fin. Mi, pur izénplu, mi oja fin di xena poku ténpu li, N traumatiza literalmenti. N traumatiza. Yo, ma ten monti li. Ya, bu konta-m, bu konta-m. Mi oja morti di xena anu pasadu. Bu sabe di pamodi N ku el ti fin, N oja xis epizódiu, kuazi prósimu. Minis, ami fika, yo, kel kuza xoka-m. El ta móre. Ken ki ka odja, nhos tinha 30 anu pa nhos odja. Ah, yo, ma kel ku, credo. Ma yo, kel Até kuza. também descobri ma tem um tipo um, um culto de culto não, um, um trend de quem é que odja fim de Caverna do Dragão. Muita Es gente ben gosta. pasa Es fim, ben pasa fim. fim há tempos. Yeah. Sa ta odja? Mo el tanbe, há pouco tempo. Exatamente. Verdade. Pô, mi tinha pavor di Caverna kel do dizenhu la tanbe. Dragão. Bons tempos, bons Credo. tempos. Sams, e abo é un algen multifaseta. Nu sta dja nu kumesa na na alguns li, mas nu ten munti kamadas inda pa nu pa nu fala del. Explora, sim. Descasca, mi Sam, explora. Sams é personifikason di arti. Ya, acho ki sim. Literalmenti, Literalmenti. el ta faze pratikamente tudu kuza. Skritora. Kantora. Pa ki, olha, kel ladu la ka mesteba, N atxa ma ka meste. Kantora N sa ta explora gosi, ma pronto, nu ka meste apa la. Ma mi N odjaba bo antis ta kanta. Pur isu N odjaba ma tinha algun Influência kuza. di Ana ku Joel. Modi Es ki bu dos. entra na, na kel mu, na, modi ki bu entra não, modi ki bu didika pa kel área la ki sempri bu tinha? Kuzê, muzikal? Sim. Foi pamo Ana ku Joel. Nu ta lembra kel tempu ki nu sta na Palásiu Kultura? Ya. Ana ten un voz Mas splika-nu desdi Ana, Ana Lisboa. Ana Lisboa. Splika-nu desdi influensia di Ana ku Joel Como nu pa bu trabadja kanta djuntu? na Ya, Grito foi Rock. pamodi eventu, nu kria organizaba un eventu na Palásiu Kultura, ki era mutu antis. Grito Rock foi so anu pasadu, Sim, ora anu pa- pasadu, sim, anu N kre pasadu sabe ki N kel partisipa. prusesu. Ya, e nu rezolve organiza e tributu a Michael Jackson Uhum, da na lenbra, Palásiu. da lenbra. Parti tras ka ta kamba nen wifi, nen bentu, nen nen zi, nen nada. Resolvi vrera pa kel área la, ma mi sta fla ma nu divia, ah ma ten voz i tal i no sei ke, ma si ensaia é fixi, ma ta bai. Nu ben ensaia xis múzika, ten kel parti di kel kel son di black or white, ki é un di kes ki nu sa ta kantaba, ten kel parti di rap. Minis nunka N sua tantu pa N dikora un letrinha men, un kuzinha asi. Bu sa percebe? Kel protection, nananana, bu sa ta ntende tudu ke kel bai. Ka txeu, ma bu sabe kel kel troka, mo ki ta fladu, kel troka di palavra é konplikadu yo, e ta baradjau lingua. Ma foi di la, di la ben dipôs tributa a Bob Marley tanbe N resolve partisipa, di la N fla po múzika é kul yo, xa N bai kual é. Dipôs N ben grava un múzika, N faze un mashup, N ben grava ku Ana, na si primeru son, ki é kel Power Plan, ki N ta repa na si múzika. N ben grava ku Joel tanbe, ki nu faze mashup di alguns sons klásiku di reggae. Ya, gósi N sa ta ben dia 30 di agostu ta sai nha primeru videoclip. Curioso, curioso. Grito Rock. I más un ritmu diferenti. Konta-m di Grito Rock. Sin, ok. Grito Rock é si, ten un banda ki é di Renato, é Renato Maio, sa ta djobeba vokalista pa bandas. É xis artista ki rezolve riuni na un banda, es ta djobe bo vokalista, Diana, fotógrafa, Diana Tavares, fla nha nomi, Renato ben kontakta-m, prontu, nu, N fla ya, xa-m, xa-m sprimenta un kual é, N entra, N ben diskubri nha paixon, senpri N gosta des pikinoti, ma nunka N oian Ku microfone na mo ta canta metal gentis. Imajina, N insaia pa Grito i i N ben kai logu nun maior iventu di rock di di praia. Bu sa ta ntende? Ka Kau Kau Verdi, ka? Kau Verdi, di Kau Verdi. Ke é Grito Rock. Bu sa ta ntende? É, nton, dos mes ta ka ta kanta un stilu ki nunka N kanta na nha vida. Kanta na kasa mai ka di konta inda. Ok? Kanta propi. Mi nton N ben diskubri kel sen diálugu dentu mi. Bu sa ta ntende? N fla, pa N fla un kuza, pra já. Txeu é kuze ki ta da. N ka sta faze-l tipo profisional, mo ki N ta oia artista sta faze, mas N ta faze-l pa N divirti. É algu ki N kre faze, é un kuza ki N pode faze, N ta faze. Bu tra Txeu kel, bu explora. tra kel pezu. Ya, bu sa ntende? Dipôs bu fla, pô, i si mi N bira ta oia-m ami na mi nes kel xou, N oia-l dentu nha kabésa antis kontise. Ami N ta nkontraba ku bo, bu ta mostra-mi trajis. Bo é mo ki N sta entuziasmadu, Yo, N sta kel-li é pa yo, motidu, si yo. ki N sa bistidu, ta mostra-m traji, dizenhu Ya, ki e faze di N sta traji. uma entuziasmadu. I foi midjor disizon ki N toma foi ter subidu kel palku, sósi. Kel show foi magnífiku. Nhas fidju sta la. Primeru, Léo txora, mi txo, Léo nunka entra kanta, gentis. Léa tanbe nau. Bu sa ta ntende? Nha fidju, kel más pikinoti, gentis fika ta pidi pa tra fotu. N staba tipu, asériu? Tipo a sério? Minis ta da crianças li na frente ta da mozada os rap gentis ta vir ka tem kuza mas sabi gentis ki nhos oia ma nhos ta fazi algo fixe e gentis ta curti man kel show la Bo, esquece. bo ten un persona basicamente, bo independentemente di bo riba di palco ta fazi kel arte, bo dja bu ten un personagem ki ta cativa principalmente publico mas jovem, ki é ka un kuza ki es ta odja, es ka ta odja É ka la fora, la fora bu ta sai na rua di vez en kuandu bu ta oia un algen ku se style la diferenti. Ma li mutu difisilmenti bu ta odja un algen, ya, mininu, i mininu ta kila ta txoma-l atenson, bu sa ntende? Má ku xinti dipôs ki yo ka kanta, ki yo fla si, Bon, nha parti dja sta. Txeu N konta nhos so kel parti la di backstage pa N subi. Minis, N staba ku un nervozismu, da-m diarreia, vómitu, ten tudu kuza, da-m gana dizisti. Kel medu, bu sa ta ntende? N sta ku medu yo di N ka intrega, bu sa ntende? N ta lenbra, staba mi ku Anny, ki é kel otu vokalista tanbe, bon semana. E nu subi na skada, N pergunta-l si, Anny, bu atxa ma N debe grita, tipo, antis di nu entra palku? El fla, Ya. Minês, N panha mikrofonu, N fla, Praia! Gans, gentis kantu grita, N fla, Yes! N subi, yo, sima ki tudu kel medu sai-m di korpu, tudu sai. N xinti-l ta sai di korpu. Di la N skese. N vibra riba palku, interaji ku públiku, interaji ku ku menbrus di banda, foi top. Tudu é kel, acho ki é kel primeru i xis minu, xis segundos pa bu, ami N ta konta nhos un sena, nu tevi un show di Repúblika, Repúblika ki nu ba la Tarrafal, Stantu mi sta ben na kaminhu gosi N sta ta tenta ma kel primeru son ke nu faze kel-li ki é nos primeru son N sta tenta lenbra letra N sta bai tenta ma mi Pa ka so skese, ya. Si N ta bai lenbra letra N ta bai ti un parti N ta tranka ma mi so na nha kabesa N bai ti un parti N ta tranka Fla N ka sai modi Txiga un ora N vira pergunta na poka el el dan ah é si Torna di la dja bai tudu Dipos torna skese torna skese Só ami N ta N ta konfesa nhos klaru. Txomadu nos nomi pa palku. E inda letra, letra tipo, é, é, é tipo bu ta fika num, é um, bu ta kria dúvida, bu ta kria Dúvida na bu kabesa. Calafrio, monti kuza. Só si, kantu ki txiga na kel parti, sima ki letra ben di seu, si txiga em casa, tudu sai, si, pronto, mas difícil, N fla assim, mas difícil dja bai. Dja bai, ya. Nervosismo é foda, man. É bu pior inimigu, xa N fla-u klaru. Mas é, é só Pô, kel, mi é só mora kel kel dia, Dipôs sima bu ka ta nunka kre mora, dixi, fé. Dipôs bu ka ta Ya, kre dixi. ta parse o tempu kurtu dimás. Ya, ya. Ti ki es fala, bu tempu dja da. Top Kel dimás. sensason di rockstar debe ser É otu, outra koisa. Rockstar na sentidu di palavra própi. Sim, sim. Kela. Bu ten un puder, txoma un kuza, bu ten un puder riba palku sós, ki si bu sabe uza-l, Principalmente pessoal na área di metal e rap. Pa mi é kes, pa mi, N ta atxa ma é kes dos stilu ki más bu ta konsigi expresa tudu ku ten dentu bo. Bu sa ta ntende? Bu ta rock e rap, es dos ka sen konparason, ka ta konpara. Então é foto ki ki Décio faze na CV Cultural. Só samos, tipo, bu ka ta fla ma kel é se primeru show. Yeah, yeah. Ami, meu é kes foto, N ka rekonhese nha kabesa. N sta ku un avontadi ki mi N ka pensa ma si ki N sta kel ora. Dipôs ki mi un é fotu, bu se postura é un kuza inkrivel mesmu. Kel adrenalina tomou na korpu kel ora ki É kel la ki ta tudu sai natural. É kel-la ki ta transmiti pa públiku tanbê. Pur isu ki mi txeu bes ta fla, mi é un ser abensuadu, man. Otora as bes ta bai di tenta atxa ma N ka ta konsigi faze, N ta sin, man. Ta sin, ta sin. Yeah, yeah. Tanbê un kuza ki nen bo bu ka ta ntende na mumentu, bu ta txiga bu ta faze-l. Top. Abo talvez, talvez, bu se kuzê ki talvez pode ter ajudadu bo txeu tanbê na kel-la? É, é un di kes otu faseta ki bo bu ten ki é act. Ah, sim. Ami, ami N ta fla klaru, txeu minis ka sabe i talvez na altura di pandemia staba más ividenti tudu algen ki sta ta kria kontiúdu, ma bo bu tinha, Sams tinha uns personajen, uns personajen na net ki sinseramenti N ka sabe pamodi ki é paga, ma prontu. É kel izolamentu, bu sa ta ntende? TikTok ben. Áudio dubla kel kuza, N kumesa ta dubla personajens. Dipôs ben, ya. Dipôs ben, ben kria, di la ki ben kria Josefa. Bo Josefa é brabu. Di vez en kuandu algen ta pergunta-m pa el. Foi, aha, N faze teatru ku Vera Cruz i Ana tanbe, Ana Lisboa. Vera Cruz tra un ladu di meu tanbe ki N ka pensa ma N tinha. Sinseramenti. Através di spoken word, di la. Sin, kel la tinha kel. Elas, dipôs tinha Lensu Maradu go ki ben partisipa, ki era tipu un show kantadu, tiatru ku múzika. Di la. Ami ta lenbra na pandemia, Vasco Cristiano dja fla-m, ya. Nau, N interpreta xis personajen pra, tinha Toti, Casimiro. Mo ki é, sério, ami N ka, N ka sabe, é kuriozu, N gosta di Josefa pamó e ta lenbra-m txeu personajen di Carlos Andrade. Se mai. Nakel linha la, José Yeah. foi nakel linha la. Ami N gosta, na, na kel episódiu di Elton, N fla, N sa ta fla Elton precisamente sobri isu, pamodi ki N gosta di, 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 di kes skits di, di, di Carlos Andrade, precisamente pamodi kes personajen la. Es, kada un ten se personalidadi. Mi N ta atxa difísil, mi, pur izénplu, pa N kria un personajen, pa N ser un algen konpletamenti diferenti di kel ki mi é. Ah, Kes eu personajen sei. la é fantástiku Eu pamodi sei. kel-la. Bu ntende? É rei top, é rei top. Má mesmu asin, N ka mutu fã di kámara. Fudidu, ke? Imajina. N ka fã di kámara. Kontraditóriu. Ya! Abo, kantu N ta ba show di manhã, pur izénplu, komu konvidada. Minis, é un Sim, prusésu, teve mas. kel di, ten kel ladu la tanbe di personalizason di di ropas. Ya, risiklajen i tal. Risiklajen, sim, sim. É un ta fla, mi N ten, N ten Bu bu ka ladus gostaba di nau? nha trabadju ki ta kaba pa kunplimenta kunpanheru, bu sabe? Nton kel é fixi. Ami N ta da grasas a Deus ma mi é ka un algen kumun. Txeu-m fla si, Un algen ki kel ta ba trabadju di tal óra ti tal óra, ben faze si jantar, kel séna si, ka ten otus di interesi, é kel báziku. N ka ta oia nha kabésa ta ser si. Bu sa ta ntende? I kel é un kuza ki désdi pikinoti ten, N fla si, N ka ben pa N ser poku. Bu sa ta persebe? Nau ki kes otu algen é poku, é kada kenha ku se skolhas di vida, má N sa fla, ami komu pesoa, N ka ta oia-m ta faze kuzas báziku di vida, yo. É kel un li ki nu ten. Nu ben pa nu torna Bu sa bai. ta ntendi? Su sa ben ben pa un marka, bu bai, ku ka ta rapendi di Si nu kai nada. na konboiu di rutina, nu ta ser más só mais un. Ya, é só más un. Sams, e falando na personajen, bo tanbe é un algen ki ta faze cosplay e pa mi na Cabo Verde un di kes mior ki N konxe. Modi ki bu, pamodi un kuza ku sa ta flaba tanbe, falando na cosplay. Un kuza ki bu fla tanbê é bus trabadju ta konplimenta kunpanheru, talvês pamodi bu ta faze personalizason di ropas i tal. Modi ki bu modi ki bu kumesa kel amor pa cosplay? É mo fla-u, é tudu influénsia ta ben la di tras. Bu ntende? Filmis di fantazia, N ben konxe mundu di cosplay foi pamodi N ba studa na Brazil. Bu sa ta N bai N ta faze publisidadi i marketing N ben ku otu kursu N muda pa moda imajina mi nes kursu ki N faze é design di moda i stilismu nunka N pratika gosi gosi N sa ben kumesa. Ten un kuza ki nunka N fla N ta lenbra un bes N sta falaba N sta putu la na zona N ka sen estrelian bu Ah ka sta N flaba mi ma bu sa kre fazeba perísia ditetivi. Nha paixon Nha ka morre Kel amorzinhu si na fundu si. Un dia ma N flaba el Nunka N fla-l Un dia ki ma toma un livru pa li Ami N bai Purtugal pa N ba studa direitu dipôs pa N bai pa balístika. Si ten, é. N gosta Di algun forma Tem un influência hoje em dia, bom, hoje em dia N ta kria armas falsu pa cosplay, pa personagens, bu sa ta? Sim, voltando a cosplay, bu ba Brasil? N ba Brasil, N konxe, arti di Brasil, skese. Bu ta oia munti kuzas, tiatru, bu ta oia senas na rua, bu sa ta oia, bu ta oia gentis bistidu di personagens. Nton, é kel kuza, N kanta pa kel mundu di arti, literalmenti, enbóra mi nase, N atxa arti dentu nha kaza. Nha mai é artista, nha avô é inventor, ki é kel ki kria-m, nha avô é inventor. N ten un tiu, ki é nha padrinhu, el é artista tanbê, má nunka el bai pa kel ária, bu sabe. Aliás, ninhun di nha família entra izatamenti pa kel mundu sô. Oji en dia nha mai ta faze, el ta faze, el ten se atelhê, el ta faze ses pésa. Nton tevi kel influénsia. Brazil. Brazil tevi un inpaktu na nha vida inkrivel. Bu sa ta obi, N konxe otu mundu. Mi N ta fla ma N da mudjer na Brazil. Na ki sidadi bu staba? Fortaleza. N ta moraba Papiku. Nton ya, di la ben makiajen. Makiajen ben makiajen artístiku. Makiajen artístiku fika-m poku. N bira ta kre kunplimenta ku karakterizason ku otus kuzas. Di la ki ben dizenvolve kel paixon pa cosplay. Grasas a sis fotu, fotu bira ta fika-m bunitu, bazofu. N fla, bon, ki tal si N inkrimenta kel kuza la prósimu bes un bokadinhu más? Di la prontu. Bzot é, N ben go entra própi na kel mundu di cosplay, undi ki N ta bisti di personajen i N ta kria props. Props é aderesus. Exatamente. Bu sta ntende? Objetus ki ta kunplimenta, sima pur izénplu, martelu di Thor, kes pusons májikas, kuzas própi di mundu di animi, di di geek geek world, Marvel i DC. N ta kria própi objetus i sénas, bu sabe, ki pesoal ta kurti. Dja es ta pidi-m asves inkumenda, bu sta ntende? Nton, ya. Martelu la é pizadu? Não, ele é só, ele é leve, rei di leve. Bo, you, you are worthy. Yeah, não, pa mi, não, ai del próximo fica pisado. É ka duru. Pessoal, tudu kuza ki nhos sa ta odja li, Sams ki faze txeu kuzas ku risiklajens di di koizas i Sams ta ten dadu se kontributu pa pa anbienti através di risikla. Ami é fã di risiklajen. Di vez en kuandu ta odja ku bu kaxoti ta pasa. Gentis ta pia, oi, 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 oi modi ka oi Mininu sosiedadi la é ta ku kata modi. lixu. Ai, mi N ten serteza ma na e txiga na nha ovidu da família ma e oian la nun kau la na meiu di lixu ta kata lixu, es pensa ma N sta na algun kuza mariadu. Un dia, Serteza ma mininu família dreta, mundu é la. No WhatsApp. É si, un dia, maioria un dia debi ta acho pensa. ki N sta pasando un kau si bu da ku un, un tipo un stanti. Dipôs É di ténpu, eu guarda bu kaza, eu del, djo vernizal, djo faze li. Kes ému ku sta na txada. Sta ki era di Ministériu di Turismu. Un emu sta pasa ku el na Dina. Ya bota na Ya lixu, bota na na lixu. lixu. Nton, e. Bo bo ka ta bai. Nton, ma el ku el dentru. Tina Só, ta Ah, kel-li. Nton, Tina ta nel. Não, mas Sams, por acaso, é, é, é um di kes algen ki influencia-m na, na, na cosplay tanbe. Bom, é un kuza ki mi N gosta tanbe, por acaso. Y di kes poku vez ki dja N bisti, foi grasas a el. Mas recente foi na Ele São nunka bu Vicente. fla-m. Yeah. Sim. Foi, Sabe foi uma sim, coisa? pamodi, tipo, bu ta, ora ki bu gosta di sertus kuza, se, se, se bo so ki gosta, bu, bu ta xinti un kuzinha, ti, tirando Santos, bo, Santos nada ka ta intimida-l. Ami ta intimida-m, tipo, pa N sai pa N bisti mi so di, ok, dja N bisti na karnaval, etc. Ma, pa N fla-u ma N ma N faze cosplay, pur izénplu, e, e, más resenti ki N, ki N faze foi na São Vicente, foi duranti karnaval, naturalmenti. Ma, tipu, kredu, N txoma atenson tudu undi ki N bai pamó N staba di un Samurai. mistura di Samurai ku ninja. samurai Ku ki, fotógrafu. ki perde na ténpu, Samurai fotógrafu. ki ben pa futuru. Ma por akazu i N ten N ten N ten speransa ma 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 cosplay ta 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 bai mas lonji li. Inkluzivi No, nu ta txiga la. Nu ta txiga la na parti di di CGI ma inda nu inda nu ka txiga la. Falandu na papelon na kuzas txeu i bo tanbe bu ta fai senárius. Dja bu trabadja na grandis produson di videoclips di múzikas ki fai susésu i un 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 grandi parti pamodi bu kontributu tanbe na na senárius i Kal ki foi bu maior dizafiu na mundu di faze sináriu pa klipi? Na ki múzika? Konta-nu algun stória si. N tevi dos vídiu ki foi ki sináriu foi txeu izijenti, txeu fla si. Un des é Neuza di Pina, kel margós di vida sin ka sen el, Kel doradu? undi ki N skrebe, izatamenti, ki bu faze fotu. N skrebe script tanbe di stória, ku Kel ki es txoma é klipi di Bachart. Rei da mi fala mi kria fazeba prontu senárius diferenti, pesas, asesórius pa pa kel set. Nton foi txeu, imajina, un semana di filmajen bu ta durmi pratikamenti 4 óra pur dia so. Bu ta ntende? Foi e foi u ki foi, e ganha videoclip du anu. É Tete, Tete, né? Tete, ya. Pô, fantástico. Nton, e é un kuza ki N gosta, Rei konxe-m tanbe, sabe nha gostu, kel gostu pekuliar pa senas di. Terror go mais. so Bom, a filme ke bom Não, nu ta txiga la. N tene kel-li guardadu li sin pa N pergunta pra. Pamodi ki un algen ki ten kadabra, skeletu, É diferenti. É diferenti. kavera. É ka si. Sa sta bai Não, bu diferenti. ka gosta di filmi teror? N ka ta obi nhos, credo em cruz. N ka ta obi. Ne, zombi pa mi é ka teror. Primeramenti, nhos ta pensa ma mi N ka atxa zombi teror yo. Kal- Ma ten, ten, ten várius Ten tipus, kategoria di yeah. teror. Kal Por ki exemplo, ki N ka ka ta gosta é obi? kes di poseson, Dja N sabia, exorcista. dja N sabia. Ai, Ami exorcista ka. Bu sabe kuzê ki ta ser pa bu rostu? Teror folklóriku. Ku The tipo. Witch. Kes, ku kes kuza Ka sei si lokal. bo é The Witch. Kes, kes Kel, lenda. kel é Midsommar. Por acaso eu gosto de Witch eu gosto de The filme. Grudge. Kel otu. Não, The, e. Grudge- ah, The Grudge é católico. Poxa, kel otu mó, mó Aquele que. Insidious fala que coisa que. Hereditary. Que era um coisa. Nem pagar. Ah, Aquele- não ia contando. Só que tipo sozinho aquele coisa. Nunca tu é. Não, a mim, não, Nunca. kes, kes capa ali Rudy tem que me mostra. Pamodi tem algo, dja dura ki N sa ta kre recomenda filmes de terror. Pa quê? Ma, Sams, abo Então, acho que se apanhava Então, kes, kes desestabilizou meeting ki nu ta saúde fazeba. Sim. Sams, nos tudu vez ki nu ta fazeba meeting di popcorn, Pa ken ki ki sta na Popcorn desdi inísiu, nu ta inkontraba pa troka filmi etc. Nu ta nu ta odjaba un filmi, nu ta poba projetor, senpri era filmi teror ki nu ta skodjeba. Era un bon Era manera di no, grupu. di grupu ka ta xinti. Di grupu ka ta xinti medu. Nhos é so psicólogo. Mi ka ti tox. Kal ki é filmi teror ki bu odja ki Último da bu filme teror traumatiza? pa N fla-u? Último filme teror ki N oia. Não, tem X ki traumatizam. Ok, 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 fla-u. Olha, o último filme teror ki N oia, acreditem ou não, foi há 12 anos atrás. É gana. N sta grávida di Léo. Are You Afraid of the Dark? Kel-li é un kaza, mi ten un alison ki ten uns algen ki ta mingua, ta fika ta kume denti di mininu diretamenti di boka. Ave Maria! Es ta rapta un, yo, mi durmi ku lights asi, riba bariga asi, odju ka ta, nada, ka bu ta fika tu é blu, bu ta fika tu é blu. Menti ta prega o partida, mi diz a sério, bu ta, brasi ta mixi un kuza ki nunka mixi, Ka tu é. Pamodi bu é un algen ki bu imajinason é anplifikadu. Não, ka fixi. Nton óra ki bu odja un. Ami N ta atxa ma si Sam sta odjaba filmi di teror gosi sériu, e ta unlock, e ta unlock, bu ta bu ta disblokiaba un. Un dizafiu, nu ta ben un teror di juntu. Djobe, bu ta disblokiaba sertus kuzas di bu kriatividadi, apezar di bo, mi N ta atxa propi ma kuzas ki bo bu ta kria ta parse ma ta odja. Ka meste, ka ta, bu dizer, é nha imajinason psico-duenti ki N ten propi, ok? Mi N ta imajina, N ta kria un senáriu di teror ki, mi diz, N kria un kalderon há dos anu atrás pa karnaval ku padás di bebê dentu del. Bebê. Tinha kabesa di bebê, pé di bebê, sangi go ta ferve si, ku teme mininu, odju, tinha odjus. Bu atxa ma mi foi, pa kê? Mi dja dentu nha kabesa. Algen ki ta skrebe un filmi teror má ka ta odja. Ka ta. YouTube ta os vídeos ka ta. Dja un é making ofs di filmi teror má, por exemplo, o Exorcista kel a origem. Credo. Ki un oiaba munti tempu atras ki kel hiena ta kume bebê. Pamodi? Pamodi ka sa poi kes kuza la? A minha Dja teror, bo a ka minha ta. teror di di possessão também. Ami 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 kes eu só acho nunka que gosta. Aliás, a mim vira, vira ta, vira sim, Kel-la ki vira. gosta. Ma você que ma noia, você que minha série favorita kal? Supernatural. Não sabia. Mais uma é diferente. Bom, ele é light, ele é light. Ele é light. Ele é light. Oh não, é que light. Ou é um American Horror Story. Não é American Horror Entendo. Story. Caçar. Um aquele fascinante. Yo, American Horror Story é fixe. Um é um Mas aquele cal, cal não é que de quinta temporada. De quinta. Então, Mas boa, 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 boa é chill. Boa que é Claro. melhor. Melhor. Depois Coven. Menina Balangona. Minha favorita é Coven, aquele segundo. Não, E o mas Coven Coven é é terceiro. É é terceiro. terceiro? Segundo é Ah, aquele manicômio. Coven é Essa é faz aquele uma bruxa, eu gosto Não. de bruxa. Aquele manicômio. Manicômio é doce? Doce, Que tem é. aquela música francesa no início. é que atrás que é manicômio. É doce, pô. Dominique. É doce, Dominique. É doce, pô. Nós não estamos Maior. é consumível. Meninas. Coven é três, yeah. Já falou, já falou. Ô, Billy, Já falou. A mim como. série lá. Tá lembra aquele início? Aquele que sempre a mim, a mim é como de filme possessão. Mas a maior representação de possessão que eu nem vira nem é canal exorcismo. É na American, American Horror Horror Story. Yeah. Naquele- Aquele, naquele aquele manicômio. exorcismo na, Na foi o manicômio. segundo ou terceiro episódio, eu Story. dizer. Mas me, me Fantástico. tem um sujeito tem enjoar-me estômago, tem enjoar-me Não, barriga. aquele manicômio. Tá, tá, mas você fica mal, e tinha história era tão bom, sabe? Yeah. E tinha histórias que era Que as três primeiras verídico, season é que esta que esta representa aquele aquele freak show. Sim, que ele é naquele Aquele Aquele freak quarto, show, tá acho que sabe quase assim. foi o Aquele último circus. que um hoje Aquele assim, circus. Aquele circus. freak show é maravilhoso. Yeah. Não, mas tudo que é personagem, Ele é um aquele- arte, aquele aquele menino- gajo tem aquele que tinha existe, Existe, aquele brother. aquele menino pirata, e mulher mais Yeah. do mundo. Yeah. Yeah. Existe. E tinha 19 anos lá. Yeah, yeah, yeah. E aquele Então, indiano, lembra- quer dizer, A mim, mim tem que, mim tem que me torna. N ka, N ka ta pega kes antigu, ma bu nhos oia mes, mes faze un, N ka sabe si é re, reboot, Sim, e, sim. e ka txoma American Horror Story, e txoma American Horror Stories. E ten un, Tipo ki yeah. es ta konta stórias, N ka sabe, N ka sabe modi ki es faze-l, ma kel la é un série totalmenti novu, di zeru. Ma Sams, abo si bo bu ta odja American Horror Story bu ta oia munti tipu Abo terror. kel coven ki ten kel min, kel boneka voodoo, kel Yeah, propi bo, ten, ai ten el é boneka, minis, am kuza li é fucked up. Abo kantu kel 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 rainha di voodoo. Sim. Marie, ke ke kel ke sa fala reenkarnason di Marie Laveau ki izisti na realidadi, ke kel ke ta daba bebe pa Papa Legba. Kantu Papa Legba ta ben, E yo! kel senhora go ki ta ta tortura kel skravu go. Ya, yo. É di la ki ben Elizabeth Bathory, E no sei? izisti. El é. Ya, izisti, yo. Sim, na Menina, stória. senhora, el é un atris. Ya. Uma Xan ka fla palavrão. atris. El é rei di bon, yo. Fogo! A Bom, sério, tira pá, fazer kel kel algen. mulher lá, só, yo. Mi ka gostaba del, yo. Yo, ele, ele, Mas ele tudo papel que ele tá fazendo, eu gosto Não, de ele fazer é esse bem feito, papel. ele é muito Vai, bem tem- feito. tem- Ele é tem bom, ele é cara. bom mesmo a sério. Aliás, ele elenco, esquece. Esquece. É por isso que não tô a ele. Muito bom. Hotel também é maravilhoso. Sim, Sams. A, a mim, n tem, tem um momento de virada de terror também, na mim. Mas aquela é mais culpa de, de Karine e, e minha mulher do que outra coisa. Para mim, uh, tem até um post no Facebook, tá só constantemente te lembrando dele. Fazer um post a contar a história de mo que, que, que começa, tipo, houve um ponto de virada na minha hoje é filme de terror. Sempre gostei de filme de terror, Karine sempre gosta de filme de terror, então é filme de terror junto comigo, etc. Mas no começo é uma série que dá muda completamente. Pô, hoje quase, muito dificilmente não é filme de terror. Não estou hoje é filmes novos, ó, que sai às vezes, mas uma vez não está consumível para que é Hunting of Hill House. Ka sabe, ka concha, ka Ah, crê aquele é, é um É sequência. recente. Sim. Não, e, e Hunting of Hill House é aquele primeiro. Sim, um sequência. E Bly Manor é aquele segundo, depois House of Usher. Sim. Me tem que essa sequência e não é. Para uma coisa. Vamos aqui, que A mim, eles traumatizam. Nunca sabe, man, sinceramente, Karine nunca tive É problema. naquela Terror, parte de, nunca, de, nunca tive de, problema. revelação, certo? No começo é aquele coisa sério. é macabro. Eu, Ah, no esse que co- deixa eu. é. Sabe, no começo é aquele sério. Tem um dia que a Karine vira para mim e fala assim: eu não sou muito desconfortável. Aquela coisa ali. Não está terminado e hoje há episódio de série, não estou a algum desenho. Porque, Não vou para nada. claro, Aí, A mim nunca teve problema. Não, mas aquela série é literalmente Bizarro. pisado. nunca. É, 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 mó que tá, que tá fala sobre vida depois de morte é, man, sinceramente, rei de bem feito. Não sabe assim, foi tão bem feito que que, que bem depois e fica um cozinha, Sim, fica um cozinha a quem sim. para morrer fãs hoje, mas, tipo, aquele primeiro foi um autêntico masterpiece. Mas, sinceramente, eu acho que é de Flanagan, É aquele mesmo mesmo- que é faz mesmo- mesmo universo. Midnight Mass. Midnight Mass começou hoje. A mim Não, chega nunca na... me nada. Midnight Cristiano. Mass. Não. Isso é direito. Olivia, ó. De luz. Deixa-me. A mim, a mim chega, a mim, a mim chega num ponto que, que filmes de terror não vira até define um cota, porcentagem de filme de terror que entoja por um ano. A maioria de filme de terror é também um, é tem um peso, sabe? Tem um peso. Então, você que faz? Estamos a Então, hoje concordar. um, então hoje todo mês de na Halloween, então hoje um filme de terror, já está. Então é Hocus Pocus. Depois então relaxa com anime, que assim, então, mas um. Então é Harry Potter. Mas terror, então já tchau, então já, então já tchau, terror, então colecionava. Eu escolhi Nosferatu. Indo. E não com ele, ele não é lista. Boa, jogou, não? Yeah. Sabe, ao final. Eu, de, de vez em quando, mas aquele, por exemplo, você é Mas é Nosferatu, vampiro. É diferente. mas é um Ah, terror ok. folclórico. Sim. É que- é E lá que- está. Sabes aquele nome? Há uma diferença. É inojão. É do- Mas quem só falou que é Midnight Mass. Não, Mas obrigado. não quer spoiler logo. Cacré, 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 cacré. Ok. É vampiro. Midnight Ah, é Mass. vampiro? Sim. Você é vampiro? Tô. Não, eu não estou falando que quer spoiler, não Não, estou Se não é que eu estou Nunca olhando. sei É que- é que eu estava, sim. Sabes, aquele aqui é beleza, aquele série lá. Mas- Botou hoje ele nunca porque pensa. Nunca Flávio, ele é que Meu tá. vampiro. Não tava Não é ah, vampirismo. Já vou te. Eu vou ver, vou ver. Mas vá hoje agora. Tá ótimo. Pá, terror é um, é um, é um género, é, é tem, alguém tem que desmistificar terror. Tchau. Pá, ele é um género que te ajudou a explorar história de uma maneira que outros géneros que tá, que, que tá faz. Você entende? Por isso que a maioria de filmes de terror, por exemplo, está a dar uma pontuação para crítico. Para o crítico está olhando como um filme, yeah, Violência gratuita. e há violência gratuita ou alguma coisa. Mas a hora que vou de um filme de terror com bom pontuação, eu tenho certeza que eu tenho que bater para morrer. E, e maneira que se fazer é algo que. Sinners. Con- Conjuring. Sinners. Maravilhoso. Sinners, é- então, essa flor. Sinners é Sinners. tão. Nossa, vai vai discriminar, só vampiro, não? Ah, mas é que é vampiro, lobisomem, zombie. Fã. Sams, bo Meio apaixona un pa alma rapaz. penada na meio Pa rapaz di. Não, vou falar Twilight, vou estar doido com aquele coisa de Twilight. Rapaz Gosto. ta tra camisa na luar. Caminho esse Twilight. Caminho esse. So, olha, deixa eu deixar de conta que vocês são cínica. Então é Twilight de vez em quando. Ok? De vez em quando, Kel pa um, quê? kel um, fala-me kel um. Kel primeiro. Ou tudo A três. mim não é obrigado. A mim não é Não é tidoso, não não é é ti um tidoso, bom, que se obrigado. gara com Zé, canto um é, foi ele. Me falou também, o primeiro último vez que sou obrigado é um filme. Mas podia ser tão bom filme que ele pôs, ela podia. Não, mas é marca uma geração. Yeah. Ele que abre caminho para e São Dar um a série vontade. também. Aquele outro, É aquele outro, série. aquele outro, Black True Blood. Dagger. True Blood. True Blood, É Black True Blood Dagger. tá põe que coisa lá na fila, moco. Aquele não True sabe, Blood. mas True Blood é aquele um- trend, duas aquele vezes. aquele trend começa com Trend de Início ao fim. vampiro, mas o Twilight Vampire Diaries bem antes e Twilight passando. Não, Vampire Diaries? Vampire Diaries passando mas antes. aquele e Twilight. febre, exatamente, exatamente aquele Não, febre. febre de vampiro, Sim, yeah, sim, ok. Teve uma época, é, aquele, Que vira aquele cool, lado. que vira cool. Que Minha vira, banda yeah. prefere, nunca sei, gosto de Originals. Mas que. Bom, cansa. A minha Vampire original não é Diaries. só o primeiro season. Não, Ah, é nunca sei se fechou. vão mal Cansa de feito quê? na New Orleans. Yeah, Tem yeah. gana com New Orleans. Vamos lá. E olha, um culto. Foda-se. Vamos explicar. Só primeiro, voodoo. É cidade do voodoo. Ah, bom? cidade do voodoo. É lá. Só, pois, só pelo fato de ser aquele base de voodoo, Marie Laveau, maior rainha de voodoo que existe, se enterrado lá eu. E tem um loja, se se descendente me cria uma loja, que essa bem que esses artefactos lá Vamos tudo. pôr na checklist. É, vamos pôr na checklist. eu. Lugares a visitar. A mim tem um objetivo. Primeiro, é três países. Um é Japão, óbvio, como é óbvio. Segundo é México, Dia de los Muertos. Não sabia. Terceiro, Estados Unidos, New Orleans, Louisiana, sopa mole, Bourbon Street, Cucuvulu. Sopa mole lá. Eu sou Django, um Esquece, alguém que gosta esquece. tanto de macabro, que gosta de terror. É diferente. Nunca tem que Meninas, aquele incídio, esquece casa, que família tá muda. Faz tem lógica. uma coisa. Ah, bom, botou em uma notícia. Não, continua, manda falar. Botou em notícia, botou em casa à venda. Imagina um casa que na sua totalidade devia que um, ok, ok, 80 mil conto. Bota tchau para 80 conto. Você vai amora. Você compra para amora. Você Nunca vai tá de suspeito. Você vai aquele é a realidade de Que ele é imobiliária verdade. na América. A Se minha alguém também, morre, família se alguém também morre também. na casa, Brasil. você diz preço, tchau. Princípio aí de família, tu começa a ser um surto. Ele fica da parada de noite na porta 4, se a mulher tá dormir. Então, Conjuring. Não. então Ah. vou coisa de Shining. Que é o principal filme de que as Claro que é. É terror? The Shining de... Principal é obra-prima. Jack Nicholson. Sim, Jack Só Nicholson você nunca. é Não. Que só leva Ele nunca de- tem foi que não fez sentido. Hitchcock, não? Ou... Ainda que esse lá. O nome que se lembra. Acho que é de Hitchcock. Sabe puto, man. Mas me filmes ganhou Shining é paixão fantástico. é medieval fantasy. Tudo filme de fantasia não é. Mas Se crê que antes as de mamas chegar, se é se é um que passa quando na marca. Na sala. Mentira. Cidade de Nunca dos fez. negros. Não, não. Não, cabelo, passa um esse desvio. Eu estou na TikTok, vídeos ali que tá nesse Salem é, é, fica na... na... É para aquele lado de Massachusetts, para aquele lado. Massachusetts é teu coisa lá, você? Aquele- Não, mesmo Rhode Island, aquele Conjuring, aquele casa de... de... Não, casa de exorcista também. E eu não sei lá atrás, irmão. É East sabe, Coast. porque... Sim, É, tem, tem, uns lá, tem lojas, lá, não estou a ver, TikTok é fixe naquele aspecto Aspecto, lá. né? Como é ter cenas que gosto, o algoritmo é maravilhoso naquele aspecto Yeah. lá. Então, estou a cidades que tem tudo que é cenas lá, está mostrando melhores cidades para fazer photoshoot, vídeo, melhores cidades Sim. para comprar tudo que as coisas que o gosta. Tudo eu. Então, eles mostrando aquele que tem um praça com fonte de um bruxa, tudo nele. Assim. Aqui está aqui, Sei mais. lá. Eu, nice. Aqui está aqui, Nice mais. demais. É que essa aqui é uma... Yeah. Um dia. Estamos, é bom, mas um lado de boa também é participação da Lembra, uma vez que o Flávio Filme da Estrela. moça participava num filme de terror, mais uma Yeah. vez. Nesse, Coisa ali da da lembra aquela foto com o povo, aquela foto com o povo, explicando. Qual é No dia eu sabia que aquela foto está pondo na produção da. Pera, Aquela foto que eu capa- destaca. Que alguém Ah, com... Yeah. minis. Melhor teaser de sempre. Yeah. Cena lá dá no canseira. eu. Meia-noite em São Francisco. E eles costumam ir São Francisco de noite. Eu costumo ir de noite. Caula, quem que Mano, dorme é lá, sinistro. tudo tem problema psicológico. Meia-noite. Para o miolo aquele caverna. Pá, morte. Meninas, que cena lá para fazer, que é o que é um cena no filme que é um pequeno também tá cor, e tá tranca. Tá só um árvore se frente, tem muito ramo esticado. E ta kóre di kel entidadi, di kel asonbrason, e ta tranka, e ta bai rétu kel arvi, e ta inpala la. Kel un ramu ta entra-l na odju, ta sai pa kel otu ladu, kel otu li sin. N tevi kuatu óra ta pinta kel kriatura, el juelhadu na txon. Haja siru pasa mal. Evil Dead type of shit. Txilatxi, ki é un otu ki é un otu ator, e bai tevi ki xinta si baxu, e poi Jasira xinta si riba si, pa e labanta-l di txon, yo, pa e pode fika na mesmu nível, yo, kel kuatu óra. Pa mi N faze kel un filmajen la. Inda es ka ta valoriza makiajen na kel ténpu. Nen ator. Pamodi? Mi kantu mi kuza N pensa un asidenti. Yo mi N poi fotu, N poba fotu, yo N kobadu, so fedi, ma N sa ta propaga violensia. Tevi un sinhora ki ben koba-m pesoalmenti na messenger, nau, ben txoma i manda mensajen na messenger ta fla-m pamodi ki N sa partilha kes tipu di fotu la. Nha primeru reason foi koba-l so fedi yo, má dipôs N para N N faze-l N pergunta-l si sinhora nha lê diskrison di fotu? Nau, N fla nha ba lê nha ben. El bai ben fla si kel é makiaji? N fla pois, é makiaji pa un filmi ki nu sta faze. Imajina, bu ka ta lê, bu ta txiga bu ta lê kel ima, kel imajen tanbê é forti, é forti mesmu, realmenti é txeu forti. I es sa txeu realístiku, es sa txeu Txeu realístico, realmente. Ya, kai, sima e tene kel mo ki e larga, nossa. Era kuzê? Era primeru filmi di teror kabuverdianu? Primeru filmi di teror kabuverdianu, primeru i úniku. Ka fazedu más. Ah, mi N ka odja-l. Já, já. Ka, ka lansadu. Ah, é? Ma N ten fé. Pode ser. Es, es fika Pamodi ku essa kansera ki treina, nu ne dadu. treina ki, ki Sim. saíba. Kansera ki, ki tudu algen tevi na kel filmi la, kel-la si ka sai propi é gravi. Mi nem sabe kuzê ki N sa pâpia. Má prontu, N ten fé. Bu partisipa só na make-up? Só na make-up, ya. Algun bês bu pensa na partisipa na produson di un filmi mésmu? Minha maior sonhu é kel-la, yo. É, é, é entra na kel mundu própi, sinematográfiku. Ka só produson, realizason. N gosta i mi N ten jetu pa realizason, yo. I direson di fotografia. N ta konsigi poi un algen parse stupidamenti sexy, pode ser algen más feiu di mundu. Ma frenti kamera N ta pol parsi sexy yo. Pamodi N ta fala-l izatamenti kuze ku kuze ki el ta faze i midjoris angulu ki el ta panhadu. Kel é un kuza ki prontu N dizenvolve ku tenpu. N ka ten kursu del nada. É mau kantu mas dja trabalha na TCV N fla, Dina, obi li. Boss, N fla-l, obi li, N ka ten kursu na kuze ki N sabe ma N kre trabadja li. N ka ten. Ki é produson. N fla, mi N prende na terenu. Ma mi meste trabadja, N ten dos fidju, N ten ki da mininu kumida. Prósimu anu nha fidju ba grata kursu. N meste trabadja, pur favor, ka é un kuza ki N gosta. N papia ku el kara podri, yo. N txoma-l, el ta trabadja na TCV, el grasas a Deus, obrigadu. Bu sa persebe? N gosta. I N ta oia, N ta oia-l komu tranpulin pa otus kuzas. Bu sa txeu ke si? Nada ki N ta faze oji en dia, N ka ten kursu na el, minis, é di briu, sima es ta fla. Úniku kursu ki N ten é design di moda i stilismu, restu N prende-l tudu ali na pratika. Munti algen ta fla si, ah, N ka ten dom, ah, mi N ka sai faze nada. Bu ka sai fla, bu sabe sin. Bu ka splora. Bu ka splora. Bu ka splora, bu tene medu talvez di ariska un kuza otu. Ma sprimenta faze un kuza manenti. N ta da minis kel latin. Ta sprimenta faze un kuza. Falando na bus fidju. Ai, ai, bai ku kalma. Modi ki bu arti ta influensia bus fidju? Imajina, minis nase, es atxa-l tanbe. Bu sa ta? Abo Léo ta daba el mama makiadu di zomi, mi la Purtugal. Nton el é nasi, el é kria Poxa, dentu kel kel la ta da kuza un li. fotu, mo. Ya. Credo, un Nau. fotasu. Ka ten fotu? Mi ta lenbra mi na Pontinha, nu sa maradu na Pontinha. Kantu nu bai pa tratamentu, el é sala, Bebe, ta mami ku kel un, kel kuze di zumbi. Ki é un di kes primeru makeup di zumbi ki N fazeba. Foku sa feio, Oh my God. mal fetu, ma, ya. Credo, eu El é na, juro. juro, el é ku mi la pintadu. Bura, imajina bo dentu metro, Por izénplu, bo é un imajen di kel-la. Imajina mi, fotógrafu, déntu métru, N entra déntu métru, en plenu Halloween ô algun kuza. Nau, N ka odja, ma N sa ta fla-u. Ah, N pensa ma bu kontra ku el. Nau, Ki poxa. ta fla-u, ki ta fla-u é pai di minis, Kaká, pur izénplu. Bzot é, inkluzivi, é un di kes ki N tevi grandi influénsia di sel, pamodi el ta gravaba sénas na YouTube. El ta traze-mi na kaza pa N. Foi di la ki N kumesa ta pratika kes kes makiaji artístiku. Bu sa ta txeka? Nton, el é un kuza tanbê ki el sa ki el staba kustumadu. El tanbê tanbê ta txa-mi pintadu na un séna si di konpletamenti diferenti. El kaba pa kustuma, bu sa ta obi? Nton, ya, minis kria. Nton, pa es é normal. Bo kel-li, esa minis, gentis ta fika ta própi ta fla, Bo, bo bu fidju, kuzê ki ta fla-u? Nada. El é si rotina. Kel é se rotina, é normal. Es ta kolabora ku bo? Sim! É un, é un, é un atividadi di família. Tranquilo, ya, es ta, es diskontra. E bu filha? Tanbe? Mesmu kuza, yo. Kre, Leia é un di kes nha maior fan, i visi-versa. Bu sa ta, i tudu kuza ki N faze, N ta manda-l fotu. El ta fla, Sê loku! Leia, Kredu, inda Ma oji pô, propi pa nu sta mininu djuntu. deve ser un maravilha kria si. I é kumu, é tipo, é Tudu mau bus ta fla, é fantazia si ta dia a ben dia, bu sa persebe? Nton, ya, é sa kustumadu, é ka, óki N ta faze sénas ki N ta mostra-l, Ke ta ragala odja wa N fla si si kel é autentisidadi ok si el é kurta é pamodi sa fixi. Sim sabes bu sa flaba di di bus fidju relason ki ki es ten ku ku bo ku bo arti influência. Eu es é nhas maior supporters nhas fidju es é fã di nha di nha trabadju e mi N ta akredita mi komu pessoa tambe komu mãe e vice versa mos ta fla Buda mi maior fã di nhas fidju nhas fidju é maravilhoso yo Deus sabi Tipu di fidju ke ta da mi. El fla, Eu e MMC fase pa N funksiona dos mininu asi. Izénplu di forsa N ta toma di Léo. Pa tudu kuza ke pasa desdi pikinoti, putu la. I Léa, Léa é kel si, Léa é dósil, bu sa ten, ma el ten un, el ten un forsa, el ten un, kómu ta fla, un postura txeu Markanti, bu sa ntende? Nha filha intilijenti sen mai ka é yo nhas ka mora ma ten bon tripa yo Nhas fidja é bunitu dimas Benza a Deus ka ta mingua la Credo yo Nvó mi é fã di nhas mininu dimas Ma bai es é nha nhas maior ídolo Nhas maior ídolo nhas fidju. E kenha ki ta inspirau artistas otus artistas ki ta sta na mesmu área ou di otu área mundu fora? N ten xis algen na xis área diferenti. Pur izénplu, Ana, ami é fã di Ana, yo. El ka ta kre pa N papia ku es ali, má yo, ami é fã di Ana dimás. Irmon ta fla, Ana é nha alma jémia en termus di amizadi, sósi. Mininu la, el ta inspira, el, el é, el é tãu bon ki el faze, faze di mi ser bon i kre ser bon tanbê. Bu sabe, nen, prinsipalmenti na área di make-up. I midjora txeu artistikamenti pamodi Ana. Bu sabe, nen. Dji, Dji, nton, es ku ese maridu. Ai! Dja é más un algen ki N ka se kuzê ki el ka ta faze, sósiu. En termus di grafismu, gaju é un é kabésa. Es kre, bu txega di lé se livru? N ka lé Walter, inda. Pelu Walter, amor nos di Deus! primeru konvidadu ki sa ta N fla. sa spera Cristiano ku sta N lé livru. Yo, ta ora bu ta oia uns algen bu ta fla, Ó, ki mó ki é intervista. pusível? N ki traze-l el di Merka, ma N sa spera Só Cristiano. bebe un ku di sel la bo tanbê, mano. É pezu, é pezu. Txeu é fotografia. Abo nton. N ka ta kre nen. No, no, no fla, no fla, es sabe, es ka sabe. Krixau é bon yo. Abo é ka normal, é ka toa ki dji ta txoma wizard no. É ka toa yo, bo é ka I try, I try. Na try, I go try. É, txoma dizer mas. Mundu fora. É kes la si, di gosi, gosi, di li si mas pertu. É kela. É sabi ó ki bus influências, bus referências é di pessoas perto. Yeah, pamodi é kela, bu ta konvive ku algen ki ta puxa kel midjor di bo, bu sa ta txeu, kel é txeu inpurtanti tanbe, bu ka pode fika pa tras, bu ta xinti tipo poku, bu ka ta xinti o sufisienti, you're not worthy, bu sa ta ntende? Nton yeah, yo, ten xis algen, ten xis xis pesoas ki ta inspiran txeu. I na na munti aspectu di na izemplu na em termus di forsa tirando nhas fidju Artur Artur Cardoso el gaju la sócio gaju la em termus di perseveransa i i ki el ultrapassa obstáculos é um ser humano fora di série kanha compas gomo el ta da um mural yo sima ki el ta dibinha ora ki el ta manda mensagem ki ta sen baixo. E ta txiga e ta parse si. Gajo é top. Top top. Falando na mural, di uns tempu pa li bu kumesa workout, bu kumesa panha bu trenu. Ah sim sim sim. Bu atxa ma ma na bu area, aliás na bus várius áreas ten txeu desgasti mental? Sim, mental e físico. Sim. Ten desgaste mental e físico. E un di kes un di kes várius motivus ki pon ba Trenu e mi un belu dia ta karega un kaxoti xeiu di kaxoti boka na txon. Sa faltaba poku tenpu pa N faze 40 anu. N fla nha fidju, toma midida pamodi sinon. Otu kuza é, N tinha un auzénsia sósiu di aligria, tipu, N ka sa, N ka sa tristi, é ka, é ka sa tristi, ma é un auzénsia Di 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 tudu kuza, bu sa ntende? É tipo, é kel termu numb, bu sa ka ta xinti, mau ku dadu anestesia. Drained. Bu sa ta ntende? N ka sta, N ka sa gostaba, nha autostima ka sa, staba abaladu, un kuza ki N pensaba ma nunka ka ta kontiseba, dipôs ki N rukupera nha autostima, mata sin. E arma treme. Senas ka sa fika mi fixi, bu sa ta oia. Nton, i prinsipalmenti mental, N sta kansadu sen fai nada. Bu sa ntende? É un kansera, é un, é un, N sta, N ka, ka sa, kuzas ka sta fixi propi. Ami N ten un fala ki N ta fla, jináziu é remédiu santu, é terapia pa tudu kuza. Ora, na inísiu go, bu ta pila txoru di tudu manera. Dor. Ka so dor, bu ka ten nada ta muda yo. Ti ki un belu dia, un milagri ta Ta lenbra kontise. konversa ki nu tevi? Nu ta nu ta pará txeu, e ta manda-m fotu, nu ta troka ideia. É prisizu bu sta dispostu a da 4 mês no minimu di bu vida pa bu odja. Yeah. Pur isu ki Oji munta en algen dia ka ta ka ta kre. susedi modi ta dizisti antis. Autostima, minis Pois, ami ta autostima fla, é ne é ka so, inportanti. é ka so, é ka so jináziu, acho ki tudu izersisu fiziku. Ami, mi duranti munti tempu sinema naturalmenti era nha nha psikólogu pa kel ladu mental. Ma dipôs ki N kumesa trena taekwondo na altura mi ku nhas 25 anu, pa pa munti inkluzivi pa mi N kumesa tardi, Dipôs di bu pode fla uns 4, 5 mês, korpu ta pidi bai propi. Menti ta pidi, korpu ta pidi djuntu. Bu ta bai óra ki bu sai di la, bu ta sai otu algen. Literalmenti. Kel kansera, un kansera top. Bu sa ntende? É otu tipu Mas sabi, kansera. óki bu toma kel banhu, dipôs bisti kel kamiza pa xinta-u na korpu, Maravilhoso! Kada sabi? kanada ku da kel banhu, ta poi kel korpu. Ele kel brasu, Exatamente. Exato, ele kel brasu. Põe na tarrasca dura. Bateria carregada. É diferente. Mas é sempre bom bu tambe bu sta rodeadu di pessoas tambe ki ta, mans bu fla, ta pou da mas midjor di bo. Ta ta ka ta dexau dizi, si ó ki eu kai na meio di kaminhu pa atxa un algen pa djudau labanta, si ka karegau ma djudau labanta, fla nu bai nu bai falta poku. Da kel push. Autostima é inportanti, auto saúdi mental é un kuza ki é stupidamenti nisisáriu. I faze izersísiu é ka sô fíziku, é mental. Tudu dia bu spia na spedju. Palmanhan sédu, si bu tiver ki poi un louvor ô un múzika ki ta anima-u, bu ta ba ta pâpia ku bu kabésa, Oji é kel dia ki ta kóre tudu kuza kanpion. Oji é kel dia ki bu ta kapa pé na rua, bu ta xinti un alegria i nada ka sta ben straga-u. Si tevi, tiver tentativa di straga, respira fundu. Konta ti 1000 si for nisisáriu, bu kontinua. É un izersísiu tanbê mental, é txeu inpurtanti. Mi ta atxa-l te más inpurtanti ki fíziku. Mo li dretu, restu Pois é. Ta flui. Sa top. E é un kuza ki N ta fai tudu dia. N ta, minas, N ta toma banhu, N sa ta konpo pa mi ki ba trabadju li. Si kre N sa fudidu i bira mansa la. Ti ke ta pasa sós. Gen sa pergunta-m, i otu kuza ki gentis ten ki para di faze? Mo ku sta? E ali li, mais ou menos. Ah. Mariama, ka bu kulpa. Yeah. Yo ta da un pastura ali, ta fai kel kuza li, gos ka ta imajina. Não, não di kel fala, ma di kel postura. Yeah, man. Yeah. Agora, já, Kel mindset. Mindset, exatamente. Ku fazi kel yo, mo, sempre ki bu fla, Já bu diz. ali li, mais ou menos. Bu ta continua na mais ou menos. Exato. Ta poi bu cabeça Nunca lá bu ka ta mais sai di baixo. mais ou menos. Yeah. Kuzê ku pode faze? Kuzê? É ali li ma ta un é mo ki ta midjora. Mi, prontu, si bu kre fla fixi, I bu fla si. repara, bu repara reason di pesoas ora ku kes fla mo ku sta ku fla sta ótimu. Ya. Bu repara, djobe rostu pesoas ta modi ki. Ya. Es é ka un resposta ki es sta kustumadu. Ya, i primeru reason é kel dúvida, A sério? Foi kuzê Sta ki N ótimu disi. Ah é? Oh. Antes Ya. di sai, hein? Fudidu. Mas Mas dja pode. Dja kai. Mas sempre, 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 sempre. Dinheru, sexo, kel é úniku kuza. Yo. Ki ta poi algen da kel resposta Fudidu, la. fudidu, yo. Mas bu pudi sta simplesmenti agradesidu ma oji ki eu manxi tantu. Fala un kuza inportanti, kumesa dia ku afirmasons. Klaru, yo. I moki ku bu ta leba restu i tenta minimiza kel inpaktu ki mundu ta ben ku el. Ya, i dexa di xinti pena bu kabesa. Bu atxa ma Deus ta ben la di riba pa entra ben li, nu bai ben. Nau! Sempre, Pelo amor sempre de ki Deus. na trabadju, sempre, so, so un otel ki odja nu ri. Nem ka ben sirbi pa nada. Olha, ami tudu algen, un kuza na trabadju ta sirbi tudu algen. É raru bo oian la dentu, pur izénplu, ô kabisbaixu ô mariadu. Primeru kuza ta bai, si un oian ma algen sta meste da brasu, txiga ta da na brasu, pati. So, oji go bu sta top go, oh, kuzê ki kontise? Yo, kel nhos ka ten noson oh ki kuza la ta anima algen. Alcides ta fronta ku mi, N ta bai na si porta, N ta inkosta si bariga kuza N ta faze-l si. Ki na inísiu ki Alcides dja ten tudu fitxadu, ué, ma no yo el ta faze-m si. I bu sa ntende? Ma é un kuza ki N ba ta bai, N ba ta konkista-l aos poukus. Bu sa persebe? É si. E ta muda o anbienti di Nos trabadju. ganha fotu di dia. Jorge bai di ta tra fotu so. Sa ta txal é tak. Bu sa kel kuza li é top. Nice. Nton bu ta influensia algen as ves sen bu xinti man. Bu enerjia, bu forma di fala, bu sa ta, bu sa ta, é txeu inpurtanti. Algen ten ki ser, algen ten ki ser dretu ku algen, bu ten ki aji, bu ten ki ser dósil i jentil ku algen, ma bu ka ser ki blu ki es sa pasa. Bu sa ta ntende? Nton, nos tudu nu ten prubléma. Bo, bo é un, un kuza tipu kumun ki nu panha na tudu 3 epizódiu, sénpri nu ta kaba pa ben pa toka na kel asuntu li di, di trabadja nos menti, pensa na nos psikulójiku. Tantu, né, ku, ku Elton nu kumesa na inísiu, ku Djiba i na meiu nu ba ta kuza fika ta entra na, prinsipalmenti na óra di traze i sénas di infánsia, di, di adulexénsia ba ta kria. I li ku Sams mesmu kuza. Sams propi da-nu un skit la ki ta da bon korti propi, spetaklu. Un bon i un kuadru motivasional. Exatamente. Kuadru motivasional du dia. I sai natural. Não, i dipôs tanbê. Ta leba só He-Man, kes últimu parti ta kaba ku kes frasi. Ta kaba ku kes frasi, mas ta. Txau. É na kel-la ki surji kel Skeletor ki nu sa ta fla bo. Skeletor, Skeletor é brabu. Kuriozu, es tudu nos da un da meme ki tipo. Ma i só pa reforsa kuza ku sta flaba, alvês i alvês nu ta sta na un mundu, nos mundu li, oji en dia trabadju braçal diminui ma nton, sabe ki ora, menti ki ora ku ta disliga, alvês nen na sonu, alvês nen na sonu menti ka ta disliga. Ki ka ta kre disliga. Ami, ami pur izénplu, mi oji en dia primeru kuza ki ki diminui karga é N ten, N ka pode sa ta ben deta 3, 4 óra, ta ntende? Madrugada. Sonu ta kon, sonu é tudu. É inpurtanti dimás. N sa fla nhos ma mi, N ta, N ten gana pa respeta kela ami, ma sonu krusial man. Infilismenti, alves é nos, é nos trabadju, é nos, é nos dia a dia, ki ta puxanu pa la, ma. Abo kel nha mundu li é un skapi, é ma N fla nhos, é un skapi, filismenti yo N ten kel ladu di meu li man. Sabe, mas dipôs parse na fin bu ta fazenu un tour. Ka ten problema. Bu ta splika kada un di Filismenti kes. N ten kel ladu, é minha midjor terapia kel-li, kria yo, kria. Modi ki, pamodi na na Kabu Verdi nu ten txeu limitason asesu a matéria prima. Modi ku kontorna kela? Bon, sa ta so kuzas li ki, martelu la N ta pensa ma é pizadu. Calderoni ta pensa ma é pizadu, ma na verdadi. Ta pensa ma é feru, né? É feru, sim. É baru. Mó ki bu kontorna kel. Baru não, baru, ya. É, é un nisisidadi, es ta fla si, nisisidadi ta faze artista. I é pura verdadi. Ora ki bu gosta di un kuza bu ka ten, kuze ku ta faze? Bu ta kria. Djobe, djobe alternativa pa kria un mesmu produtu ki bu odja. I di la ki ben tudu kel kuza Kal ki li. é kuza más stranhu ki bu panha ki bu transforma? Más stranhu ou más desafiador ou más fixi ki imajina un kuza ku odju un tizouru fulhadu la Ku ta bira ta fla algen si bu sabe kel kuza li éra kuzê? Odja. Gosi goli go ka sabe nada na minti si. Ali un kel balkon li munti algen debe sa ta pergunta kuzê es debe ta pensa é un bankada. É kaxoti. Ki sa li usa ta ntende? Kel-li é porta-retratus. Ah, N sa mesteba lanterna, pur izénplu, pa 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 N poba na nha ofisina, pa da kel vibe, tipu asi, di lus. Ben, N oia pur akazu, N oia un vídiu la, algen sta faze, N bai, oia, tene papel levi, tene kaxoti, e tene padás di un lánpada la ki N atxa na lixu. Lixu é maravilhosu, ok? Ali, oia, kel méza la, si la, nha vizinha sa ba botá pamodi agu da nel, e ngolfa. Ami na el ba da-m da-m el el so ta konpo li já já el ta faze parti di nha sala é kel kuza é kel nha kaza sima N fla nhos ami dona nha kaza nton N fla N ta gostadu kaza ten ki ta rifleti kuze ki mi é pa dentu N ta ba ta kria N ta ba ta pula bu sabe nen kel larera la a larera na Kau Verdi oh mos é bon pa nha saúdi mental N ta fla nha larera bu sabe nen N ta poi nha tapeti la N ta xinta si frenti nton é lus ta bai ta ben si ta finji ma é lumi sa kanpion el ta da-m pas bu sa persebe si. Ma é kela yo. Nice. Kel kalderon li pasa bazofa. Lloyd, Lloyd, Lloyd ki faze, ki faze, e dan, ke N faze un troka, N da-l un ajenda personalizadu, el e da-m dos kalderon, kel má grandi la ku kel más pikinoti la, sin sin. Dragon la ki ki ta. Ta hatch. Ta lova la. Olha, N ten ki ben, bu sabe kuzê ki é mal di artista? Ora ku faze un kuza nun épuka, Pasadu xis ténpu, bu ta fla, Kuza li, mo ki bu atxa ma kuza li é bunitu? Modi? N ten ki konpo-l. Dja ka sta bunitu más. So si bu pôs uns crack kumesa kuazi ta nase. Nau, é kel-la própi ki N sta faze. N sta ben tenta faze un parti ki kaska esa ia parse transparenti ku dragon la déntu. Inda ku lus. N sta pensa les ki dia. Les ki dia. Bu sabe? Ma ya, yo, nha mundu é manta foi, nha mi nha realidadi é kel-li, kel otu é fantazia, kel-li a sai pa trabadju, é fantazia. Pur isu ki própi ki bu ta faze-l pa ser u más agradável pusível, ken ki sta na bu vólta pa sta ku más bon umor pusível. Exatamente. Sim, stamos falando na mundu real, fantazia y Comic Cons, kal des ki bu ta ki más bu ta ten gana un dia pa bu staba la dentu y ki y si bu staba la ki personajen ku ta baba ku ta lebaba na cosplay? Ten un personajen ki N tene gana faze se cosplay dja ten uns aninhu propi, ma mi kualker konvenson yo, kualker un, N ta baba. Ma Comic Con é kel foku. Sim, ki personajen bu ka fla-m ou segredu? Erza. Tudu algen é kontra Fairy Tail. I don't care. Ami é fã di Erza yo. É di ki universu? Fairy Tail. Fairy Tail, anime. Ah, ok. Oh, anime Fairy Tail. Ah, ok. Kel Ah, ele ten monti. Ami nka Ele ten nka monti txiga di branch odja-l. la. Kel Ma kel nha kel se más forti di sel é, nha skese mó ki txoma, N kel konxe ku es kel personajen. N sa ku konfundi. kes liga, ku kel kalsa vermelhu ku lumi, ku es Dja bu dos tene se katana. ses props? N tene só katana. Fika restu. Ma restu e liga Essa ku uma na guarda pa ora farmácia. ke bai. Ó ke bai. Ó ke ten ki bai Peruca, algun. kel cal, kel calça, coisa fácil. Falando na bai ta ben ta ben kel kel un ta ben un pergunta no, dos pergunta. Un é pa ken ki odja episódio Flash ku ku Pablo, Mas ba odja odja ma nu ken ki. arma fala un kuzinha sobri nos intenson. Ken ki ka odja pa odja. Na Kau Verdi ka ten, ma nos nos nu ten ki Vai, vai djobe. correr na zona. É zona, é monte, é monte. Faz parte. Oi. E Oi! Sim, nu nu fala na kel otu episódiu na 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 nos intenson di di bai Senegal. E Explica la. Sim, Sams, fla-nu mo ki bu diskulpa, ma mi kel informason la N toma-l di bo. Ami des ki bu des ki bu fla-m N txiga, N fla si, mo kel la N ten ki bai ti txiga, pamodi nos. Kel é un kunhisidu di meu ki manda na nha pájina, Sams Factory, di trabadju, el manda-m kel vídiu di kel eventu. N sa ta Nton, amigu, amigu, N sa ta oia kel vídiu ti ki N ba lé diskrison, ki oia Senegal, N fla, li sin! Yo, N ba noia, man. Li sin, yo. Literalmenti, rápidu. Pasaji ka karu. Bu sa ta pertu si. Dja, N fla, prósimu anu, N sa ben trabadja pa N bai kel konvenson li. Ti txiga, minis. Pa nu bai, Pa pamodi nu nu ten bai. ki ta, nu ten ki ta bai. Ta bai. I Nu ten ki istu bai. é, Nu sa podcast grava. ten ki ba grava la. Podcast, vlog, tudu kuza. Nu ta faze tudu. I mi, dipôs ki Sams fla-m, N Ami ba ka sabia piskiza, também. N ba piskiza, la ki mi N oia ma ses data é kuazi sénpri na junhu, dja es ten 5 anu ta faze. Es ten até un matéria na na un di kes kanal fransês ki N ka sa lenbra si é TV5 ô CRF, un un di kes kanal fransês, na ses site própi ten un matéria ki es intrivista prisizamenti un minina ki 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 dja N skese ki personajen di anime ki é bai, e e ta fala mo ki e gosta di kultura japunês, mo ki e introduzidu a kela. Bu ta bai bu ta odja kel lugar undi ki es faze kel un pikenu konvenson bazikamenti, bu ta fla si, uai kel li ka ten, bu ten bu ten algen ki ten kel interesi la ki gosta etc ma é kel kuza la algen pode djobe pamodi nos nu ta senpri preokupadu ku kuzê ki algen ta atxa É di kuzê ki nu prisizu sta faze, faze. é prisizu faze. Falandu nisso, estamos, nu sai mo ten un projetu ki é CGA. Já agora bu CGA Con. CGA. Falando é é kuzê ki ta kontise, é kuzê ki ta kontise. Games. Anime. Não, si, Comics, Games, Anime Convention. Cabo Verde go. Bu sa ta. É kel é un tipo un Comic Con só ki fetu li. É un projetu ki ten uns 2 anu di existência, 2, 3. 3 anu di existência na papel. Na papel. Agon sa nu sa tras di parseirus, né? Parseirus di ideias dja nu tene X. Nu sta li un parti, falta Pablo. Ago parseirus munitárius ki nu sta ta djobe. Se kel algen ki ta entra ku akredita na nos, xa N txoma-l si, akredita na nos pa nu faze-l. Inkluzivi nu kre inplementa folklori kabuverdianu, bu sta ntende? Nu ten tantus stória ton top ki ta da pa Rekria li katxorona, kanilinha i i kel mininu minguadu, bruxas, Bu txiga di lé kel livru di gongon. Na Boka Noti? No. Nunka bu lé? Lé, ben di lé fantástiku. Ma ngonxi tudu Mos, stórias ten di ki lé kanta. Na Boka Noti, mos. Yo, top, ta daba skrebe. N ta ranjau un kópia bu ta lé. Ok. É un koletánea di kontus. di várius ilhas folklore di Cabo Verde. E organizadu pa pa kategoria, por exemplo, Pedro Paulo Manel, Fiticera, e sa ntende? Pô, kel-la kel-la é must read. Ma na kriolu ka. Sim, Pô, kel-la é fixe. kriolu brother. Nunka obi kanta? Não, mo, kel-la N ten ki. Ma é é é. Tem Não, se cinco, nome, cinco se volumes. se Na, na se Boca se Norte, na nome. Boca Norte Yeah, como dja N fazer? obi, dja N Na obi. Boca Norte É ku na ta Boca ku Norte. ta conta Ku ta storia. conta Sim. storia. Yeah. Riba stera, Então, ki es pronto. grandi ta konta-nos na porta kasa. So, Antis nos di gerason móvel, pa, antis nos tudu kuza. gerason é undi ki para, Vai pa. ki para, sim. Vai Yeah. ki para. Precisamos, mano, não tá chama antes feito do que perfeito, sim. Exatamente. Então, kuzê ki N sta kre fla-u, nen si for ku un stand ou kel ki for, Um, um, pa um pa nu stand, pa nu igual bu pa nu fla. pa nu bai konxe, ne? Fika dos pingu di algen, ma nu sta faze-l. Prósimu anu Pamodi nu sta faze-l. N sabe gó ma ta bai txeu algen gó, bu sabe ma nu konxe-l txeu algen. E ta Ta speta bai, idadi di kriansas. ta bai, ya. Abo é kriansa, pra ke foku? É ka so adultu no, kriansa ki ta Sim, leba. no, nu E ten ki oji en leba kel dia, e jerason oji en novu. dia Klaru! mundu sta diferenti, ka modi na na nos tempu ki bu ta odjaba Dungeons and Dragons na 80 e pesoas ta julga. Oji en dia dja Yeah. pesoas dja, né, propi pais dja otu Exatamente. jerason ki, sabe, anos nu ben na mundu di anime, nos nos é más abertu. Yeah. Sa ntende? Yeah. Nton bu ten más xansi di atinji pesoas. Sim, e nos jerason kria ku kel kuza más, é ka sima bo bu konta di inísiu mo ki Sim. tipo bu kria bazikamenti na un família Yeah. relijiozu etc ki bo bu kori tras di bus gostus pamodi bu atxal interesanti simplismenti non pamodi influensia. Ma oji en dia nos jerason ki ben nos fidju pa frenti tudu ta influensiadu pa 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 pop culture. Sa ntende? Exatamente. Nton ta atxa ma nu debe nu debe sim djobe parserus interesadu i Labora projetu, Mi bai. sima es ka ta rapini. Bu se ora ki bu ten serteza ma un Exato. kuza ta da, Kela ki é é inpurtanti. kel-li eu. N N ta xinti ma el ta da. I é un kuza ki ka ten influ, é ka so li, fora, ten gentis brabi di ilha eu ku gana pa N kontise algu du tipu si. Yeah. Oh yeah. Pa ben, mesmu di fora, é vizinhu Purtugal, manda ben gentis. Olha, es ka ta atxa ma ten. Imajina, mi, até uns dias atras, mi N atxaba ma mi era uniku cosplayer na Kabu Verdi. Ti ki N konxe AD. Ki N bira brabu yo. Ki un minina ki ta faze cosplay. Un fotu di sel ki N oia na stories propi N pidi-l, N pergunta-l si N pode partilha. Yo, el ten un style top dimas! N ka sabe go, ma el ta sta li. El sta Ami na N praia. konxeba un ki ki el axu ki dja ba kursu, até N fazeba el un seson di fotu. Sin, Yeah. nes mumentu. Yeah. El, Sin, dipos ki viaja, pratikamenti Yeah. é so bo ki N gosta. Mi Joana kel fika, kel era Joana, algen. Joana tanbe ta faze cosplay. Gosi el ta faze-l fora, ma el ta fazeba. Krê, dipôs ten Kennedy. Kennedy tanbê é más un bitxu di arti só. Sima un mininu el é ka normal. Oh, é? Gaju el é ka normal. Kennedy, putz! Gosta N fla, mostra mo lei di ses kel trabalhus. algen ki ta. I el é novu, el ten 20 i tal anu. Abo di li pi txiga na nha idadi el ta sta un bitxu inkrivel. Kennedy é rei di bon. El é un algen tanbê ki N tene gana pa invareda na kel mundu di cosplay. Pa N ka fika mi sô. Bu sabe, Kennedy ta faze izatamenti mesmu trabadju ki mi. Kennedy é bom gentis. Credo! É kes algen li Nu ki ka bu ta ten praise pertu bo. kunpanheru, ma yo, Kennedy é, dja nu kustuma trabadja djuntu, dja salva-m vida munti bes. Dja N fla-u, dja salva-m vida. Na trabadju? Ya, yo, munti bes. Dja, dja disfronta-m kantu bes. Kennedy é rei. Nhos djobe la dipôs. Kennedy Pontes. Nhos konvida-l tanbe pa prugrama. Gajo é um Ele gênio, é. man. Sim. Oh, nice, nice. Nka. Gajo é um Quer dizer, gênio. ku nomi nka sa ta lembra, nka sabe si nkonxe, né? Rei di bon, rei di bon, rei di bon, rei di bon, rei di bon. Ok, ma rei di bon, a sériu, é, ma é poku algen na arti ki N ta rispeta, N ta fla, indipendenti di idadi, el é mutu más novu ki mi, ma yo, Kennedy ten un, un, ma ta fla, un muxila en termus di, poxa, Nice, ka ta da nice. nen pa koba na, na, pode koba, ka pode? Pode sim. Porra! Sta Kennedy vontade. é bom, yo! Juro! Yo, Tem que Kennedy tem é kes bom. algen ki é pa intxi boka pa Não, fla. a sério. Gajo é bom. Dimas. E el ten un kuza ki mi N ka ten. É robótica, yo. El ta poi Ah, kualker kuza ta ya, mixi. kela. Acho ki eu fala ami del, sa. Sim, mos, kantu bes. Gosi bu fla di Dja el robótica trabadja ki ku N mi na lembra. senárius. Credo! Ke, yo, ken kel algen ki N ta fase el txoma-l la, odju fitxadu, N ka ta nen pergunta-l kuzas mau ku mau. N ta pergunta-l ma prontu, mas é di si parti. Ago, mo kóre dretu, odju fitxadu. Bon. É, é un algen ki é pa mante por pertu, Yeah. e nhos djunta mô na, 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 na kel ki é projetus más grandi, etc. Não, ele Kela. ta sta. Ah, otu algen, ué, más dos algen ki ta inspira-m, Kennedy i Jeremias, Jerry, Jerry River. Jerry, el é é un algen ki kualker kuza ku da-l pa el faze, bu ta mostra-l 5 minutu, sikrê nunka el faze-l, Kris. Dja djuda-m kantu bês. Djoia, djoia-nu juntu, Jeremias i eu. Jerry. Não. Mi é rei di mau ku nomi, ma Yo, Jerry, provavelmenti ka, N é konxe. más un, ka normal, é más un tanbê. Credo, ta inspira-m se mai, mesmu komu pesoa, komu profissional, txeu didikadu, kanpion di algen. Mi duru nel se mai, ma mi inda fla el. Un pesoa é. Ma é nice, bu pode sabe mo ka sa bo so na kel, Não, não. na Kal kel, foi na mundu di últimu arti. trabadju ki nhos faze? Ki nu faze djuntu foi videoclip di Hélio Batalha, nu faze produson. Kel ku Paulinha. Ah, ya, ya. Kel só Deus. Kuriozu, N ten, dipôs di CVMA N fika ta obi kel múzika la txeu. N fika ta obi-l más txeu. N ka, N ka ta obi múzika txeu di, di, di atualidadi, múzika kabuverdianu di atualidadi, tirandu alguns múzikas tradisional di artistas ki más N gosta. Má, i dipôs, dipôs di CVMA, inkluzivi é ka sô el, el, minina ki ganha artista revelason la. Rislene, N tevi prazer di trabadja Fogu, ku el. man. Ya, Nesse minina último la é rei di videoclipe bom. di eh, produson tanbe. Eh, Modi ki foi? Kel ki lansa dias li? Sim. Modi Dja ki ten foi un semana trabalha com atrás. Kre, yo, Rislene é di un algen, el é ka ka meste konputador, ka meste nun tipu di efeitu, nada. Kel kriatura ta kantou Bom. li sin, sima bu ta obi-l na igual. Igual. Ka el ten un background, el ten un stória di vida tanbe inkrivel, yo. Kre, mininu, el é ka dretu. Mas un kalimbu Ami tanbe. kantu É mas N un. odja e ganha artista revelason, N fla, bom, mi Mutu tanbe é ben biased pamodi dadu. mi N ka ta mutu obi, N sa out. Ma, tipo, txeu algen fika ku kel mesmu sensason, ah, kel é kenha, etc. Mi N ba obi se É, por múzika, isso mesmo que é pô. revelason. Bo é un kuza, el é novinha, yo, el ten 20 i poku anu. Oia? El ten un prezensa tipo Alcione, bro. Bo kel Yeah. algen ki ten un alma bedju, N sa fla bedju, antigu, sima ken. Maduru. Ya, si bu bu ta prova na si forma, bu ta na sis video. No, credo, ami, el foi instantâneo. Credo, N el é bom. N curti Si ses vo- múzika yo logo di si. cara. Nice, nice. Sam, dja bai, dja bai ma bu ten txeu. Não, eu é pa ta lembra, bu sa dizer ki txeu algen ta dexa di faze. Kuzê nu sa fala? Kuzê nu sa fala? Poxa. Txeu algen ta dexa di lembra dos otrus na munti senas. Ami é un kuza ki ta faze kiston. I ken ki ka lebra N ta pidi diskulpa sinseramenti. Bon, mi, mi, Xangafa foi vitima. Dja skese di mi txeu bes na munti situason. Bu sa ta ntende? Inpurtantis. Es ta fla si, Bu kre mostra amizadi realmenti apresu pa algen, fala si nomi nun nun sala xeiu di oportunidadi si e ka sta la. Oki e ka sta la, fala si nomi. Bu sa ntende? Txeu algen ta fadja na kel pontu li. Bu ta sa bu ta txiga nun pontu di vida, bu ta skese tudu kes algen ki longa-u, si kre un xingu asi, ali, so so pa arma relaxa maxilar. Ya, yo. Nos kaverdianu ingratu, kaverdianu ingratu, yo. Son foi nhos klaru. Episódio li sta xeiu di dikas motivasional. Não, mas simé. I kes algen ki más bu ta ajuda é kes ki é más ingratu go. Es ta ben, es ta da bu tras, es ta pidi, es ta fai ta kontise. Na mumentu ki bu debe mensiona, bu ka ta. I é un kuza ki é di Má bu grasa. ta skese ma ta torna ben. For free, Es ta ka ta skese senpri. ka ta kusta-u absolutamenti nada bu mensiona. That's how that's how it goes. Tristi. Ami não, mi sin ka elis dizem mal disku eh Belomia kustuma fla-m, No, no, bo ki fla-m, ka meste fika ta identifika-m tudu óra. É bo ô Não, Belomia? é ka mi. Belomia fla sin, Sabes, ka meste fika ta identifika sin. Ta poi, tudu bes ki N poi, N ta poi bu nomi. Tudu bes ki N poi fotu, N ta poi nomi di algen. Tudu! Asves ten un kuza ki algen fla-m ki na mumentu fika fixi nun sertu trabadju ki N faze, N ta poi se nomi, N ta fika kiston. Ma mi N ta skesedu del txeu. Kel ki faze eu acho ki é inportanti, ma txeu bes bu ta bu ta fika laid back Bu ta dexa Bu ka kuzas ta, bai? bu ka ta Sim, fla, Às vezes é oji bom bu ta fla. fla Não, é pa fla, é pa fla. Ba fla E sim. algen ka pode toma-l komu mariadu, es toma-l komu un krítika konstrutivu. Mas, I dja N djuda munti algen pa tras ki nunka es ka lenbra di mi na óra ki meste ô na mumentu ki for nisisáriu. Dja N djuda munti. Ka meste fla nómi, má tudu algen sabe. Tudu algen ki, ki, ki ta panha xapéu ta mete, ale la. Sabe kuzê é sirbi. Inportanti sabe kuzê? Inportanti pa bu sabe kuzê ku faze. Exatamente, N sabe ela sabe, kel-la ki é Pa bu maduru. sabe abo é kuzê, bu sta ntende? Má nu da grandi moleza gosi, nu ka faze make-up. Pô, já era. Deu, deu pa N N fla-u. vai miti mi N faze un kuza simples, ma N ka kre kansa. Não. Amigo, Não, não kuzê ki kre N tinha flaba gana go era pa N da un tratu na kel baxu di odju li. Eu sei pamodi, ma ten un razon. Onti N fika ti madrugada ta spera rezultadu di Pablo Ah, na, sim. na Ivo. Pa ken, más un bês pa ken ki odja ipisódiu anterior di Flash. Link na deskrison. Pablo tevi, sima kualker otu algen ki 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 bai pa un konpitison sen ninhun stóriku, bu ten senpri probabilidadi di atxa txeu algen ki ki ten ranking mutu más altu. Nton, e e tevi kel azar la logu na inísiu, ki logu dipôs di kel primeru algen ki ki éra pa e pa e konbati ku el, e e tinha un algen di rank altu. Nton, kel algen ganha-l E kai pa pa losers bracket, ke ke bazikamenti i bu Ora ki bu ora ki bu perde di un linha, bu ta bai pa linha di perdedoris, bu ta luta ku tudu ken ki perde tanbe, bu ten un otu xansi di torna subi. Dipos ki e kai na losers bracket, e e e ganha 3 luta sigidu. Dipos na kel ultimu, e e e perde, e ka e perde na meias finais di losers bracket, parse-m, e ta koriji-m si N si N sta eradu. Ma el komu kualker algen ki ki gosta di konpiti, e e sa xinti ma ma e pudia fazeba mas. Ma mi N ta fla-u, na kel 2000 i tal algen. 2000 i tal! E fika na kel top, kuazi top 500. Nau, 64 é kel ki podia konsigiba se pasaba kel fazi. Mas Bu ta ntende? Pa un algen ki bai, ki ka ten nun stóriku, nun nada, provavelmenti, un, inkluzivi un di kes algen ki e ganha na, na, na kel perkursu di kel 3 vitória, É un algen ki ten, mi N ba piskiza, N oia la, mi ten un stóriku, é un algen ki dja fika sugundu lugar na otus torneiu, bu sta ntende? Nton bu ta oia ma é un, mi mi ten kapasidadi pa kila. Nton é pamó kila ki N dura ki durmi. Otanu torna bai. Otanu torna bai. Izatamenti. Bu ta da spiriénsia. I gosi di serteza ki el ta odja kuzas diferenti. El sta konstantimenti ta manda-nu vídios, ta mostra-nu tudu kuzas interesanti ki ki sta la. Joystick. Ya, kel e. La ka ta jugadu ku Kel-la kumadu. ki La fixi kuazi di sta kes ta joga sena ku li, kumadu. ô. E tudu algen. Kel bitxu ki ta disfer, ki ta korda Ya, dentru ta di bo. la. Ah! I dipôs e kuzê, Ta Ivo mi é sen ka sô volta. la ki ta fazedu. Ivo ten ten na Paris, ten na otus kou, ten kanpionatus na na Áfrika di Sul ki dja es konvida-l. Ma, prontu, tudu kel-la é kustus. Ya, es konvida-l. Tudu kel-la é kustus. Áfrika di Sul, pur izénplu, é é é é talvês úniku país na kontinenti ki ten un kultura más fórti di di tantu di jogu komu séri etc. É úniku país afrikanu ki ten Comic Con ofisial di ses. Inkluzivi es anu ten na na nes mês li di agostu. Prósimu anu ten otu bês na agostu. Es tene ator di Supernatural ki ki sa ta bai gaju i Kel más altu. kel di anju kel kel Ah. Castiel. Castiel. El ku ku gaju di The Boys i A-Train. A-Train. Kes dos ator la sa ba sta la prósimu anu. The Boys. Nton, Áfrika di Sul é ba pô, ba piskiza presu di pasaji, salgadu. Kanta. Poxa, mas baxu 150 bu ka ta atxa. Kel é un investimentu mutu grandi pa bai pa un iventu di entretenimentu. Pa más ki bo bu gosta, bu ten stadia, bu ten tudu alimentason. Ma nada ki, nada ki É ka inposível, si bu gosta, ya. Ma mi N ta atxa ma antis di kel-la nu ten Senegal li sin ta faze. N ta atxa ma nu ta bai la, nu ta nu ten txeu aprende, prinsipalmenti Sams, bo ki sa ta kre e e faze algu paresidu. I mi N ta odja ma es es trabadja ku rei di poku. Ma es konsigi faze algu ki dja es ten 5 anu ta faze-l. Yeah. Bu sta ntende? Mi N ta atxa ma kel-la é algu ki Já já dja nu divia fazeba el Já até. já é nosso. Já já é nosso. Tem que pensar positivo. Isso é. Nton nu ta bai la, nu ta odja modi ki es ta faze, nu ta odja kuzê ki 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 prinsipalmenti di di puzitivu ki es es tene Di la la. ken sabi nu ta faze kes kurta, bu ta lenbra ki N flaba bo di Akala? Ah, ya. Pa da-m xansi di I la bu ou ta é atxa, otu bu ta ladu atxa di otus menti. realizason. Senegal ta vive arti. Ya, yo, é diferenti. Nu ta foi kel ku N ten gana foi kel kurta sósi. Kel kal? Sobri kel nha personajen pirata. N ta N ten lenbra un stórias pirata. ku N ta lenbra un ki tinha. Kel La di riba, la. kel ki sta prokuradu pa munti dinheru. É kel la ki sta la na mar kel dia. Ya. Ya, el. Nu staba, nu staba en plenu pandemia, o no? No? Ou dja, dja pasaba? Dja Não, mas pasaba, N ta lenbra si ma dja el staba pasaba. poku. Dja pasaba, Pouku ma tempu, tinha kes, parse-m. tinha kes. Pouku, inda staba, nu staba na, Naqueles há uns con- dos anu pa sen Naqueles dipôs. contenção que só. Então, Foi 2021. Então, Joé, nu staba dentu del, Dentu mas que vamos, vamos, 2020 ki foi. 2021. Sa na Vamos lá. lockdown. Quanto Sim. fuja na rocha Abo ku mar, dentro ku da água, nga pode cre, mi ku manu ka tin txedu. Tudu algen ta oia kel fotu la, Bu ta debe pensa ta só fla si, ma pó, toi. Tem um ki sta riba pedra ki onde é bem aquele, Deu era foi pedra de- ki sta deu uma shot, pá, perfeito. Sams la dentu dele sta Cadeira mortu sta enterradu. assim. Yo, ma lixi di kel pedra n kaiba dja. Ma bo é un algen di di faze kuzas ki ta dizafia-u. É kel. Bu kanta metal, bu entra agu mar ki nen bu ka ta sisti. Falta odja kel filmi terror. Ya. Não, falta-m diriji filmi. Oh, ok. Falta-m diriji filmi. Gosi bu Ku fla realiza. diriji torna lenbra-m kel ora ki N fla nhos. Ah, sin. Era Ki bu fla di direson. É un kuza kuriozu pamodi txeu algen ta atxa ma direson di di sinema, inkluzivi mi N ta atxaba kel-la, é é bu ta bu ta ignora sertus parti ki é sima diriji pesoas mo ki es ta atua. Man, N oia un un sena rei di interesanti na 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 Twitter, antigu Twitter, X, un behind the scenes di filmi di The Witch ki N fla-u, di Robert Eggers, é kel ki faze Nosferatu, ki mestri di teror nes mumentu li. Mi N ka sabia ma gaju, N ka sabe si kel, N ka ta fla N ka sabia ma ma e ka sabe talvez diriji mininu. Talvez na kel mumentu e ka, e ka, e ka, e ka foi se midjor mumentu. Foi, N ka se, bu oia The Witch? The Witch un é si, The Witch é ku minina, e. Un é metadi. N ka sa ta lenbra txeu, ma sa vagu. Ki ten kel, kel, e bodi pretu na kapa. Di Eggers. Bu sabe ma ten 2 mininu la na kel filmi ki excelentis ator. N odja un sena di ses kes kes sta na na making of kes sta ku un vela asezu ki kes mininu sta ta kume. Nton Eggers sta ta tenta dirijiba es pa es tipo yo literalmenti bu sta imajina diretor fla un mininu kel mininu ka debe ten 6 anu 7 anu no masimu i tipo act normal. Pamodi kel mininu sta na munti disparati la, tipu ta kume na, sta na un filmi di teror, bu sta, ok, un familia di kampu etc. Ma i dipos pa ken ki oia filmi ta fla si, po, kes minis la é ator a sériu. Direson. Ya, tipu, kel gaju, N ka sabe si e sta kansadu di kel mumentu la, o dja es dura ta gravaba, ma manera ki e fala ku kes mininu, bu ta oia ma ninhun mininu Inclusive na kumentariu txeu algen sa ta fla si, Pô, sera bu sa fla mininu act normal? El é sai kuzê ki é act normal. Kuzê ki é act normal pa pa un mininu? Tipo aji normal. Faze normal sima un mininu ta faze. Dipôs, un di kes ator, ki é gaju ki faze The Thing na últimu Fantastic Four li, el é binha na kel filmi, até el é el é ben na Nosferatu. É é un di kes é kel médiku, acho ki é kel médiku, un di kes ator, Nosferatu. Nton kel ator, e bu ta oia mudansa di ton di vos en relason a realizador. Kel ator fala ku kes minis, man, un un vos, é un vos di omi, ma di un manera ton suavi ki kes minis muda konportamentu konpletamenti kel ora. Bu ta fla si, ok, gosi bu ta odja pa Eggers, el é mestri di teror nes mumentu li. Ma nen tudu é ka é ka se forti. Direson é inpurtanti. La ki direson é inpurtanti. El sa atxa ma nau. É ka so diriji filmi, tipo. Pesoas propi. Diriji pesoas. Ami N ten txeu difikuldadi na kela na fotografia. Bu ta fla, ué, fazi si. Ten algen ki ta ba ta, bu ta ta fla, bu ta ta fazi, el ta ta fazi, bu sa ta ntende? É si, na videoclips ta kontise txeu. Munti bes bu ta bai na, dja repara ma dja nu trabadja djuntu. Bu ta entra komu produtora di sinárius, di make, ma bu ta bu ta bu ka dja dja sta na script, dja sta na script, dja sta na realizason, dja sta. Ma mi ka ta konsigi sta paradu, oki N tirmina un trabadju N ta fika la sen nada pa ta fadiga-m, ta fadiga-m yo. I asves bu ta bu ta dexa algen más avontadi. Voltandu a mundu di sinema, di sétima arti, kal ki é bu frankia favoritu? Di todos os tempos pensa bu ten pa dau xis opson xis opson no xa lembrou bu ten Lord of the Rings bu ten Harry Potter. Sco bai mas ki si kel primeru la é nha filmi favoritu simplismenti sugundu é Pirata das Caraíbas terceru Dungeons and Dragons dja bu da bu top 3 é kela Senhor dos Anéis Senhor dos Anéis dja N oiel dja N perdi konta di kantu bes ki N oiel juru. Na nha vida. Kes maratona ku ten ki ta faze senpri. Tudu anu N ta faze-l na Natal. Tudu santu Natal. Kes 3. I ke longa, ka sen korti. N ta xinta, N ta Credo! Ta da un ta subi uns kuza si, ma juro man. Mó ki inspirason ta tra-m tudu di novu. N ta pensa na un boi filmi. Bu ta ten uns parti ki N ta emosiona, ta fla N koi uns 15 bes. You shall not pass! Livrus bu ka lé? No, N tene bu livru li. Kal des? Sala na ofisina. Sala No, é kel, é kel di gaju di. Bu ka lé-l? Lé metadi, el leba-m el na ospital. N ta lenbra, nu bai djuntu kel dia. Leba juntu kel dia. É Tom Tom Bombadil ou Bombadil? Tom Bombadil. Ami N ba sai ku trivimentu di ba odja kel ultimu Senhor dos Anéis, kel ki é 3 ora i tal. Na ultimu na ultimu na ultimu seson di 11 i tal la na Kulombu. Fronta ku atividadi, tudu sedi, fomi, ka tudu tudu volta fitxa na Kulombu. Tudu kou, ya. Bro, So sinema ki ta fika la. Kantu nu sai, N fla, suluson gosi li é bai bai rápidu. Nu sta li kuazi 4 horas lugar. Ah, foi foi espetáculo. Na início bu começa a falar no filme que traumatizou de menino, mas bu ka bu ka fla no filme próprio. Nu começa a fala sobre isso, mas filme de terror. Bu fla Pamodi bu fla no último filme que bu odja foi 12 anos atrás. Sim, mas tem um filme que traumatizam que é aquele que nsa tenta lembra nome. Que é aquele, esse, ele é tailandês, se nka sem erro. É si, é un grupu di rapazis, un di es é futógrafu. Es ta pega kel minina ménus popular, es ta pô rapaz sai ku el. Dipôs es ta ben stupra-l, es ta pô mostra fotu. Minina ta ben mata kabésa, el ta ben pê asombra mosgo. Yo, el ta fika li so prindadu li sin sin. Minis, kel filmi la, N gritou dentu sinéma. Ya, ke sa ben, el ta ben atxa-l so na kes kamera antigu Polaroid. Riba, yo, mo senpri ku dor na kuluna ka sê kuzê. Titulu N ka sa lenbra tanbe, ma. Yo, mo ke txoma, man. Yo, kel filmi la, kredu propi. Yo, aziátika ka normal. Foi na Brazil. Nah, mi sa flau di mininu prati. Di mini. Ah, di mininu. Se bo é, pamo N ka sabi, oji en dia nu ta proteje nos fidju un kuzinha diferenti, ma ami nos na kel tempu nu ta furta kaseti, nu ta djobe manera. Ami Evil Dead, pur izemplu, foi kel ki markan, kel Evil Dead primeru. Evil Dead Ele é un nojento, na yo. RTP, na Portugal. Kel Imajina. bedja, kel bedja. Ami filmi kel kuza Kel li é bedja horrível. la na la Ki na ta la vomita na mi na casa. Oh, mini, es kuza li é horrível, nojento na mundu. Ya, Evil Uju, Dead tanbe, pa kila Evil kuzê ki Dead sa é kes kontise maior ku frankia mudjer di li? terror tanbe bo. Evil Dead é Bo é kel novu ki ten un minina. Kel di Mother, di kel ki é mai. Bo el? Kel Nko kel el, últimu Evil Bo é Dead so sai, ya. vídeo, fa mi kel N ka Bu ten ka nen ki odja. paga. Pamodi? Bu ka é film? É ta Ma bu ka é kel ki ki sai i na 2013, ki é kel Nada tipo ku el. reboot. Nada Kel ku el. ki ku Alvarez. Na kabana. Sim, Sim, kel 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 ki no no odjaba na Papi, no odja na popa. Kela é bu prova di fogu. Su odjal bu pode odja kualker N ka kuza. kre nun prova di fogu, ka meste. Ah, bo, bo é kel otu di kel mai ki ta ki kuza tenta nel ki ta fika ta konta ses Ka bu fidju. lembra-m. Kel é kel ultimu Evil Dead. Nau, kel Sim. n é Antes. so uns vídeo, ma TikTok tanbe ten kel kuza li. Minina é bon atriz Se bo, dimás. yo, bo é se surri, por favor. Surrizu di minina la. Ten algen ki nase pa kes papel la, man. No. Juro. Ma mi filmi di infância o tudu, ami ki traumatizami un bes era Thriller di Michael Jackson. Ah. Ah, kel-la nos tudu. Kel-la nos tudu. Minis kre, yo, mo ki é pusivel, mo é ka normal. Ami N atxa ma e ben di futuru, e fika ta da-m pa duru. Michael Jackson? E e torna bai. Yo, rap, pensa ku mi, Claramente. mo ki algen ta ten, ki é fetu di kel épuka la, papia ku mi. Antigu, ton perfeitu, kel lobizómi é per, minis, Practical é fetu di kel filmi la. É filmi me, di vídeo la é amazing. Kel é bom di pa É filmi. filmi, el propi ki É o tudu curta. realizadoris di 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 sinema, Scorsese dja realiza se se e di clipe di Bad. Papia E ku mi. tipo, el sempri trabadja ku nomis di sinema, el se. Yo kuza la é pa data di oji. E foi el el foi é álbum mas kunpradu o é É Thriller é álbum mas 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 kunpradu na mundu kunpradu di interu, sempre. ka? Yeah. Imajina un kuza. Ah? Kel Ami sa omi putu. sabi. Kel omi sa É. kel kel zombie. Kel zombie Sa era so. fucking amazing. Kel dansa sa. Kel inspiradu na Night of the Living Dead. Yeah. Kel cena. Kel original, Tá bo qual é aquele Night of the Living Dead? É mais um que mais um branco que e preto. mais um que na TV. Pequenote. Oxa. Ah, É ele é qual outro é? que traumatiza Musa fala que as Dawn no- of the Dead de anos 70. Mesmo. Nunca se lembra se aquele Night of the Ele- Living Dead ele ou mesmo, Dawn of ele- the Dead George- que mesmo George é o que é Romero. mais que é mais novo, que tem aquele gajo di gasolina, kel ki ta trabadja na bomba di gasolina, kes ta invadi kel hotel, ki tudu kes algen normal ta sta. Ta sta, ah, kes kes ta fika É tudu que É aquela- baseado, não, pamodi esse, É Night, Dawn of the Dead, é Aquela- kel? Dawn of the Dead tem remake. Pa algen na kumentáriu. Dawn of the Dead é tipo inspirado no Night of the Living Dead. Sim, exatamente. E Dawn of the Dead já fazedu por exemplo 2 remake, parse. Nton, é, Kel es ta último pô fogu di artifísiu pa poi zombi ta para, pa podia, pa es podia mataba es. Ki ten kel Pamodi gajo zombi- pretu, zombi era es kumesa rápidu, ta não? pensa yo. Zombi Não. era rápidu, não, Es não é é kes lento. lá? Es Es lento. kumesa ta pensa, es ta atravesa lagu yo. Es Ah, ten un yeah, pa, yeah, un dja parti lembra, txeu dja pirata lembra. das Caraíbas. Mas é na cinema, yo. Yo, Kama kel dentu kuza da. é É, é na cinema platô. amazing. Ten un Lá na sena cinema ki es ta platô. rinka mudjer piercing na barriga ku dinhu. Yo, kel kuza. Es, es era bon, Romero era bon na kel kuza la. Na kel original, Tem un gaju, N ka sa lenbra si es si e panhaba pankada na pé ou si es morde-l na pé, má acho ki e panhaba pankada na kes kóre, etc. Yo, kes, bu ta atxa zambi ta ten uns atitudi ton parvu, bu ta odja-l oji grandi bu ta fla, pô, kel-li ki porkaria. Kel-li ki zombi. Yo, Kel-li ki zambi, tipu zombi. mos, es sa ta leba mos na karinhu, tipu karinhu di konpa pa es sa lizionadu na pé, tinha pé tudu ligadu. Un zambi txiga nel, yo, zambi ben txiga kel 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 pankada, sangi fika tudu. Uai. Pa uai! Yo, Kel é uai ki ki zambi sa. kómiku. Não, Yo, é ami N tinha kómiku. pavor di kel filmi É la, pamodi kómiku. N ta lenbra, foi primeru vez ki N baba Merka, na 99. Nha tia tinha el na, na, na renki di kes filmi ki sta la. Nton, as ves ta dexa nos na kama. Dja N tinha 12 anu, 13 anu, kuzê. Bon, kel li N rezolvi, no, nu ta liga DVD, ma nu ta pô-l. Oh, Deus na séu! Yo, mi la ki, la ki zambi ka manda kabesa pa mi, pamodi. Eu N tinha pavor di kel filmi la. Ten kel simplis atu la. Ten kel Train to Busan, ami kuza la da-m agonia di inísiu a fin. N fla si, yes. Train to Busan é masterpiece tanbê. Ami ku el kel 2. Kel prime, ten más un tanbê, Cargo, bo é Cargo, ku ku mos ki ta faze Bilbo Baggins na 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 e. Zombie é ka terror, bu ka bem ta Zombie fla? ka terror, forti fla. El ta faze Bilbo Baggins na na kuza. Na Senhor dos Anéis. No. Hobbit. Na Hobbit. Hobbit, sim. Bu sa ta idadi é muitus antigu. Hobbit, kel ator ki faze Bilbo Baggins, el ta ben na fin, el ta sta ku un bebê. Si si Olha esposa ka ta spoiler móre. algen filme. Filme é antigu, Na, na. Karaku mi. Kontanti el ta fika, ma el foi ton spertu, el kuzê, el ta mara un pó ku ku karni na ponta i el ta poi bebê na kosta. Nton el ta transforma, el mordedu. Nton na fin el ta transforma en zombi. Ma kel txeru di kel karni ka ta dexa-l i foka na mininu ki el tene na kosta, kel si bebê. Ti ki el ta txiga nun fortaleza undi ki el ta matadu. Yo, tristi yo! Ma kel filmi é amazing yo! Cargo, ba txeka. Super inteligente. Rudi teni munti kapa pa ponu pa ponu des bes kel otu Exaji i lor ta Cargo, espetáculo man. Yo, kel kuza é linda, é Bon tristi recomendason. Ma bu ten amor di Dja nu pa faze yo. un si un Agora ka dja konta dja dja nu faze un Nho, ma sime, bu ta skese, bu ta skese Nga ta tambi não é? skese, sabes? Ô dja Skese. konxen, ami ku Skese. spoiler nu ka ta da. Skese. Da ku puson. Dja nu faze un un sekuensia di rekumendason li. Ya, Ya. Resentimenti kuzê ku ten odjadu? Kuzê ki un é resentimenti? Ki N tene gana oe, kel é kel N ka sai kuzê di Black Dagger la. Dja nhos obi fala? Nau. É X é X Sergio ki ta djunta so uns gaju Nau, nka obi. feiu. Zumbi? Nau. Nau, nada zumbi. Kontráriu di zumbi. Parese un kapa di un série Weapons ô kuzê. Busy ma na el, nen ka klika pa manda. Série ô filmi? É filmi, Weapons. É filmi? Weapons. Weapons. Parse-m es sta 100% na Rotten Tomatoes, parse-m. I nen ka klika nel. Kela, kela sabe ka toi. Un sala, un sala, sim, un sala di, di un professora, é, acho que é professora di primária. Sala interu ta minis se se sala spesifikamenti mininu ta dezaparese tudu. Bu ta pensa ma é ya ma man ami kel trailer bon filmi pa sa. N ta bai odja-l oji la ten ki mandadu. Minis acho ki nu ten ki rap go ma antis di nu rap Modi ki nu sta terminal? Primeru antis di nu termina so pa N fla nhos modi ki nu sai nu sta kume la grelha. Oh ya. A grelha é nos primeru patrosinador ofisial Exatamente. di popcast. Nos e e acho ki Buda propi skodje-s a dedu pamodi ses frangu ki. Não. Oh não não, kel melhor frangu. Frangu di A grelha grelha é é para, ka a grelha é 3. Sim, a grelha é 3. Nu ten 3 a grelha, ma kel li spesifikamenti a grelha é 3. Di txada. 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 Txada, novu. É novu. É novu, dja nhos obi, a grelha é 3 na txada. Se levou la, olha, se levou la, se levou la, bu ka ta arrependi. Ok. Na mi kumida ka ten problema. Midjor frango di kapital, a grelha 3. Serteza. Top, Tá bem, top. tá bem. Sams, algun final word? Final word, kuzê? Minis, nhos ser filis yo. Só kela. Na kel ki ta fai nhos filis, nhos ser filis. Etc. Mas nada. Vivi un vida, nhos dexa kada kenha vivi di sel. É kela. Do resto, thank you. Sams, thank you pa kel senáriu fantástiku. Acho ki dja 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 poi un staple gosi ki di mutu difisilmenti nu sta konsigi fazi algu tão. Aki nu sta bistu Nu ta nu ta nu sta Eli, N ka ta fla. Ah, nu tene disclaimer N ka ta pa fla nu faze. pamó E Sams e fazenu un senáriu ki inda sta meiu na meiu, pamodi inda nu ka tirmina, ma e kela ki é bazikamenti nos fundu di nos popcast. Kel ki nhos oia di primerus episódiu, nu kumesa pamodi nu tinha ki ta kumesa. Ma. Não, continua. Sim, nton, ora ki nu tirmina kela, nhos pode ten serteza ma nhos ta Kontinua ta odja un kuzinha di mozada di Santos Dja nu ta na. ben nu ta ben ku senárius diferenti, Yes. un identidadi más más própriu di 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 nos di nos própriu podcast. Agora Exatamente. pa final N kre fazeba un disclaimer ki talvez nu xinti nisisidadi pamodi pesoas alguns sa ta fla ma nos podcast sta kunpridu, otus sa ta fla ma nu ma nos konversa alvez nu sa ta interrompi kunpanheru, kel kela. Úniku kuza ki N kre flaba é pa es ntende nos formatu. A nos nos ideia inisial parti di konversas di ma nos nu ta reuniba txeu na kafés o na o na na lugaris ki nu ta sta frikuenta en kumun. Pa nu fala di kuzas ki nu gosta. Yeah. Nu ka ten formalidadi, nu ka ten, nu ka ten un formatu, ka simé? Nos nu ka Nton, jornalista, é, é un nu kuza ka ki, é un kuza ki apresentador. nu divia flaba, yeah, exato. Yeah. Un kuza ki nu divia, divia flaba na, na inísiu di, di prugrama, ma prontu, gosi ki, ki mi lenbra. Só pa odja ma nos é kela, nos nu kre faze un prugrama livri di, di formatu, ok? Yeah, i sai di kel básiku, kel padron tanbê. Yeah. Sim, ma Repara, nos nos nu ta tudu, toma, nu ta é toma sénpri tudu tudu igual. krítika. I tudu. Até Não, dja nhos klaru, debe ter ku reparadu serteza. ma ma sa un kuzinha diferenti, nu sa nu ten Sim. stadu ta tenta ka interompi kunpanheru, pô, nos tudu nu sabe kuzê ki é konversa di bar. Konversa di Sim. bar nu ta fala riba kunpanheru, Ave Maria. Sim. nu ka sa ta fala pa un públiku, nu sa Li, fala pa li, nos. Ninguém li, nunka ta xatia, Nton kaka. nu ka ta xatia kunpanheru, tudu algen sa intende li kunpanheru. nu Ma ka li sta nu na sa ta bar. fala pa un públiku, Sim. bazikamenti, nton nos nu ta krê pa es intende Di midjor forma kuzê ki nu sa ta fala, ken ki nu sa intrivista. Óra ki nu tene algen ke ke nos konvidadu, naturalmenti ki nu ta krê pa e fala un kuzinha más txeu. Klaru. I até Buda sujeri ma talvês nu ten ki kumesa ta faze alguns ipizódiu na meiu di nos dôs otu bês, ke ka sô kel primeru ipizódiu. Pamodi mi ku el pa tras, ken ki konxe-nu sabe, pamodi nu ta sta konxadu, mi ta fla, Nu ta sai gosi li, dja nu ka fia na tudu kuza, undi ki nu bai, o ki nu ba xinta la na grelha gosi li, nu ta torna ten mas un ora, dos ora ta fala di mesmus asuntu. Bu ntende? Nton, talves nu nu meste tanbe un kuzinha di kel di kel episódiu nos dos pa nu pa nu arma poi otus konversas en dia ki pode ka ben a tona na na dia di di nu ten nos konvidadu. Ma tanbe nu ta pidi un poku di paxénsia, ma nu sta ta justa tanbe i nos komunidadi Sa ta djuda-nu txeu, pabia pesoas ta faze-nu kritika i nos tudu kritika nu leba-l di bon kurason, di bon agradu. Izatu. É sô pesoas ki é amigus, prósimus, konhisidos ki krê midjór tanbê. I mi sta, mi sta kontenti ku kel ki nu faze ti gósi. Mi tanbê. I oji ku el sináriu di kréditu. Nton kréditu. Nton, mi ta dexa ekipamentu li. No, oji pa mi ten ki dexa li pamodi mi ka sa karega tudu kel kuza li gósi. Mi ta ben. Mi ta leba sô muxila. Ta leba sô muxila ku kama. Ma nu ta ranja un konvidadu pa pa nu traze. Sim, bo. Kel-li ta, kel-li ta da pa grava. Agora, só kel kadera ki nu ta troka agora. Ué, ku djutu nha kadera. É ka sta djutu, só fora upgrade. Além di ser humanu ta evolui. Não, nu kre algu sima kel di bo ku sta xintadu la. Nhos rapaz na Samsa más altu ki nos. Não, bobina, bobina. Leo, kuza la é la Telecom. Kal? Telecom sta na jogo. Es ki ki dan foi Iven. Iven Cidade. Sim. Ah, yeah, Ivan também pode. Sim, rapaz, ta trabalha ku kablagem. El ki dan, el ki dan. Ivan dja nu mensiona li na dos episódios seguidu. Próximo el ten ki ben. Es el ki dan. El ku mostra Mas inda, inda também nu sa ta faze episódio di 15 em 15 dia, pamodi ki si ki ta da inda, você. Nos objetivo é ki nu aumenta ku ku nu konstitui un ekipa, faze mais episódios, mas nu ten un leki vasto di pessoas ki nu kre traze. Yeah. E por por isso ki nu sa fla, paxénxa, nu ta txiga la, ok? Pessoal, it's a wrap! Bom, kel é un kalderon, né, di bruxa, undi ki ta faze nhas pusons, N ta kema nhas ervas. Kel é masan di Branka di Nevi, bu ntende? Kel sinhora, mintira, ba, dona el é mintroza, mi ki kria masan, era so mi el ki faze. Kau! E ben inkumenda-l na mi, mi ki sta olha li, oi, tudu pa e ben buska, ti ne ka txiga-m li. Dipôs pa e toma kréditu, kel é obra di dragon, kel é un obra di dragon, kel é un adaga ki N dadu. Ka N ben personalizol go pa e fika mas cool bu se es magic ki ofresen el un amigu di meu kel é un kalisi kel é kel sanpe ki N faze kel é Steve nha ex namoradu ko pergunta mo ke fika ben para li pamo N ka sa flou kel é un lanterna ki N faze ku molduras di fotu ya kel é futura oferta di Buda. Ki lindadu é la na Tarrafal. Se mi undi ki mãe ta kata tudu kuza, kalker kuza ki N atxa si ki identifika ku nha kaza, N da ben ku el. Ya, maioria di pesas ali, sima nu tinha fladu, é mi ki faze. Kartazis di prokuradus, mapas di tezoru, xavi di dungeons, pusões májikas, kel Alfredo. Era un makakinhu di stimason ki N tinha, má el falese. Sô ka si. Ya, é kel-la. I kel-li ki é nha taverna medieval. Kes-la é sô prokuradus. Kel-li é pesoal ki sta. Kes-li é rekonpensa. Ken ki atxa, bu é quest. Ken ki ben krê, krê toma quest pa bai ta atxa-s, el ta traze-s ô vivu ô mortu. Es ta toma rekompensa. That's it, that's it. Tem um pouco de vida. Tem animais li. Sim, também. Lado li. Tem lado mais witch, sentido mais. Bruxu. Ten as velinhas, más un kalderon, nhas pusões májikas, nha Book of Shadows, ki é livru di feitisus, nha nhas velinha. Kel bruxu la sa djobe pa mi. Bu txê? Inspiradu na filmi Hocus Pocus. Yes. Nha kalderon tanbe ki N faze. Usei kel vela li, é super interesanti. Un fantasmera. Lembra-m só Hotel Transylvania. Bu ta lembra kel kuza ki es ta kume ki ta grita? Yeah.